e o lo tino alo toto pa ia e tali suanga o anganga ua saunia ua foa I fuina mai ia mato o lai e ali e Yesu e whawhitai Oi ea unei le tangata Ua e mana tungai ai lamo Tele taimi e ngalo ai koe Ne alini e ino uno toe Ma o tau mama ma oe O o lo lava titi fai tama Na e tongi o la ai le tangata Ne alini e wa wha amano Na upulele a wa mani e o Wa mani e mano Waina, o mata ua penaina, o sia pea, se ia o I le irunga. Oi ea unei le tangata, ua e mana tungai ai lama. Tele taimi e ngalo ai koe, Ne alini e ilo uno toe, ma o tau mama ma oe. A o lo lawa titi fai tama, Na e tongi o la ai le tangata. Ne alini e wa wha amano, Na upulele a wa mani e o Wa mani e mano Ne alini e wa wha amano Na upulele a wa mani e o Wa mani e mano Sepang mani na kalesia ka tuni ko mana pianga tau pusi Yesu o lo chino Tabi tulai mai su liba bilu te ona tāle ole tulai lima o ngaro tāle lima pe ona masandi ai. Ia pia sār programa le pionga loia pari tu ia leulua ia li o Linda Woodruff. Ia tari tonu lava pa infam liang po maro le tunu o nispo o pālu pasasi po ilangona. Ia o le manino lava o le mata o le vai tu lo le ngana. Maro le tunu ia tātou te o fia lava leise mea la whaina ai. Pangatia I mea tau tupem tunu wa pena. Ai ia manino lava I o tō ngalo mo tātou lotom tā upu ai tātou te le uia nisi o wala. Tāre tu lai lima o le proklame lo ia. Ian pangasor fole o tātou proklame pe o masani ai o pe senga o bi inga lo tātou atua. Se pa ia le tu lai ono. Tāre ono o le tātou sau ni ngā notu pe lau no pe atua. Pe alawa ni ala leo le tu lai ono. Whai maa lava al pingalo lo tātou atua. O le taitei o sauninga sunga I le pengainga ia Ionatana po le fale ea mai le kalesia PIC ua toi walauina po ngā luai marpatoia o mala I toke lau I Krelin tani tu la e ono o le sunga pengainga ia Ionatana po le fale taitei o sauninga ia na ngai po leo tātou po klame o pe senga o pi ingaro tātou tua
Ia, tani tu lai fitu o hase singa I mo tanga se ngase a parpitu o soi fur maro tātou tunu tana por tātou lainai pe masani ai tolu fitu tasi lima iwa tolu numera o ngaro tātou email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel mo le lava ia anga tu tani tu lai manu tātou proklame manu manole o pomoni pasta titi sana pe mar patoa ia tania tani tu lai iwa toi whaorola leurua I alofa ia na ngai me pole sunga to ina ia to ala fo wina pa ponoo ia ma sunga to ina ia apuru reu prena tatonu tauru ngai pole stau tua po pa Simon pa moi na lungo tato por klame tatonu manuia malo tato tonu nei mai ngana fiafi o le sa no le temeni a tato fa tani ai le lio tino tangata o le tua Pepe Christmasi Yesu ke riso lo tato li faola o lensa ilia tato na le loa lang sala ta pena sau mea lofa le moreli tato tu le o mani auro ni ario ni tupe le ai e ana wasi la pea ta pena lo pingalo le loto me mama le loto maulano ele lava elena ia aulena tato voi pa tali le pepe grace masi ia pion tato langi va pese tausanga uma pio mare pepe grace masi a uma ia ona tu wale te lea se lu itau tato si le silo to po le hale awala lo so I forma ele tupu le li ori na fiu le ala mo lalo so I forma ai sia ina ia mo ta so le loso mo lalo ma le loso mama Ion tato fia le tau tuolon whenngaro social whaia moro na vi inga ia tatono mion mano le tato tunu sauninga noto e per masani ne aso tupi tau whao tau mapapa le nganga manol pale manol sai titi a e wha vai misi tau mapapa le nganga ia anau e wha manosi ia nau e fia ia kiki a manol ka manga pia rua e luma pale mkua pale e manol ka manga e le lokulo asa ia ale na ya ma no fa ma lo sin maro le tunu I tapo inga mo lau fa manga pa le nganga oli fia lo ngano lo to a me inga le toa pa ma no fa tai fa ma lo si ya so le fa no sto fi sa tu la iso se to vine ya wala mal fo la inga le tala le su ke riso ni nganga mo ia mo lo ma no au to niko ya ma lo wa nga lue pe nga sa le lo ya Patu mo na tolo ma puta mai ngole apia po linga ria po ne fia finisi po pango toi e kalesia fia ya me se foi mano le tunu sa ngai se amnga wenga wa ngai to se amnga wenga pa ria le li tani tu la e onno o tato sa linga no tu ale tu la li mortato por kramen na loia lulu e li o linda woodrop tani tu la lima Mama, Maria, lo, lo, so, e a
ia te ai o te tautino atu ua loa lava ai lona whanau mai o mai e tali sapai whaanamani a loto e a fio ai sa ole loto ua fio ai le ali amu ia se agama o so i fua ai te alava e me ole te risima si o oi le gata ata e te fesili e a ia te ai o te tautino atu ua loa lava ai lona whanau mai o mai e tali sapai whaamamai a loto e a fio ai te tautino atu ua loa lava ai lona whanau mai o mai e tali sapai whaamamai a loto e a fio ai whaamamai a loto e a fio ai
Se pong mari ana kare sia papa tonga ke sana Samoa mai marewa inoa tola emerta tu tai fitu mara miru tu te ai tu line 5 tau tu radio Samoa su 5 e ba tolu a mo pa te a langa opu to muri mara inga ma mai mangele pe po ia automniko mo le silfiel balo tato tu no ele un pa live tu lunga I alai online for the Facebook page at radio Samoa le vanu aso I mangele sai mo le silfiel balo tato tu no ele live inga tu lunga tato il termine a olo I lunga tato Facebook page at radio Samoa ngau silfiel online ngai se ki ka ko mo ngang pa lo le vanu aso I mangele sai Yo, ngai online ngau silfiel Facebook page at Radio Samoa mo le ya ngai live mai online manangang pa no ya leo mo so tainga po pen masani ai na pionga loia palitua ya lulu ai ali olinda wotro pe on silfiel marota to no yo tato nga Spotify un ne tau sanga ya po mai programe e po te mala pa ino po lungo po ngatia le pionga loia te me mai program ya ai to po mai po ile umiang mano lo ko po mai po ya manangang pa lo pa tala patu lo pionga le loia lulu ai ali olinda wotro ma lo on sai pa tai te le au phone tanga au pa no la mo tai mi mo marota to no Patalo patu ngang pa lolo. Patalo fatu lo stiong taito e patalo fatu foi le pa ia mal malu sa mo lo fa fonga mai le ni ia fiati ia monia au sa ia foi ia tutuangia ia sa va ve la val mau mai te so soani o kole le ia ma va ve o mai le fale fatalia tu. Tai lava. Le tapo kalame. Tai. Ia faftai le li o tatu e mau foi le ni ia vanoa. O le tapo kalame le fiati nei ona o le nei bo tatu fia ngai bo lata il kirisimasi. Moni lava. Maso malolo. O le mea la lea o te sa o tau mawhai lava e te nane lo pisi I mea tau whamasinunga. A o lea lava o te tau mawhai lava mo pe mita po visa. No pe mita o visa mo tangata matutua I nei. O le mea la o te fia whaftai ma o longo atua. E lua vai ngol tu la fono le Immigration Act. Lea o te whaongai, lea wa ova le iwa spulu pasene. Lea la tangata matutua, apalai e tangata matutua, ma tangata la i te po ua lewa o na whale tonu nei wa manuia mai,
talu ai lava le tau mawhai, ma le u lima whaatasi o lo tangata, ma a inga po whanau, o lo sosoani tangata mātutua I whainga o nei apalai, Ole, ona o lo manatu lava, sele mana ia pe ai ei mātua I nei, ia wā o ta matua fo te ita sa te loa fo le mana ia o le whaikiusi masi ma whanau o whanau, ia na tatau mawhai lava le te inane lava, le whaingata o le tele o mea tangata matutua. O le whaingata ia ona tele lava ina tilo ia tangata whaia whaiunga le immigration. Mea tau malanga malinofo I New Zealand. Po ilele le tilo whapi tangata matua ia mamai ia tumu whale mai ma tele me aluai ia ma tilo fo po fen no fo ai ni tupe mani fale no fo ai po tupe malo le la fa nga me fa pena ia ale me lai mana ia o tele o fefe lava fa nga ia va enga lua ia ia a va enga la ia la tal no ina tamta o po va enga alu sa o la le minister I Wellington ia le apalai ole vaenga ono tasi ole afo ele Immigration Act por tu la fono le aduai ole ono tasi le tele na ofa ngaina mo tangata matu matangata wo loe matua le ai se abanoa isi vaenga tu la fono aveni me au kilani po ia o tangolo faanga ole ono tasi ole te faanga ina wa ole vaenga na tu la fono mpain apalai sa ola val minsta tangata ele o yeni visa tangata lai overstay ai a fai ele I au mai se deportation order se order fo le fa pe aviai ole vaenga la na tanga o te faanga ina la le te faanga ina a o tele na manuia mai ai ia tamo fainga ona ole nga lulu fa tasi ma inga ma mai se fa na o lo soani pe a fai tanga tamatu ai pe ona o te faanga ina le tanga tamatu o le ni visa ona ole fainga ta tele o isi vaenga mai mau taimi ma fiwa fatali ona tele ale masau salonga a no fo tangata matua le ia wole to faini insurance fo le kavai ala to ia ma itanga mani me tupu ia ai ola adu fo tupu malo to inga va inga na va ai tangata fo le fa ia fa iunga ia me ton wala na te sa ol minsta malo wata to no fo le minsta fo tangata ola ia fo lo na ia nga na wona faunga ga le na faile apalaya ia olela botele na manuia mai elena un tangata Samoa te Samoa le na tato ole te tamo faila mai ai o fo tangata matona isi atu no yo fo la usaina au intia ole lava alu lava faalu lava o te le failonga alanu pe fa pena o tato tangata o te faia o le si vaenga teito e te tamo faia tu lava ona uti taten o le tolu fitu valu o le si fo vaenga na o le Immigration Act e mawhai ona avesa o lava le minister se apalai a le mela le feololo ai le tolu fitu valu e fa patino le mo tangata o lai u le visa a tangata foi o lai u ni visa fa pea e uma leono masina por tolu masina to e foi le ma a mai fa tonunga I lalo e fa to e foi ia e o mai lo ia ta tangata matu ma tangata bo no le fenga ta tele pa fa ngai stu le isi vai ngole Immigration Act ia o te fa ngai na lava le tolu fitu malu ia fai un tangata matu po e yeni mea ponta tala I te po te loa e mai mau taimi matupe ave ai isi vai ngol tu la fono ai le mawhai o tolu fitu valu la e ave sa po I le minsta le ai oi I ai e famolmole ia o le famolmole tangata lea o le ia le visa e uma fea ai talo sanga tu I lo fionga le minsta ia a mai ia se no fomau o vela vai o te whaonga I nei le section lea o le tanga lo no fomau I lo le te ui ai foi lele o te tamu fai
ia whaftai li o le tele lava le o manuia mai a le mea la o le section fo i vaenga la i e lua mantua pe ina o ta ua le ono tasi e le e whaonga mo tangata le ini visas tangata wa overstaya ma wa tawan to e fo ia ai a whai ele e eise deportation order po lele e alu ai o lea e na whape o lea e no fo leise visa o te whaonga ina la le ono tasi ai o leisi o le tolu fitu valu le ave sa o la ai le ni me fa ngofie ava ai i le tusu singa pe ya o me lai ave le fa sino a o ko le ai ko o le te mana o la vai manuia nei me o le mela o te tal noina o le nei o le tele na manuia mai me fa pe nei ele o manuia uma me fa mol nei fa pe e se at tala ai overle iva se fulu ia apalai iva se fulu pasene apalai ave mato ofisa nei e Italia mai ona olea ole ta penanga ole le male a mautu o ta penanga awa e ala na ta pena mautu fa pene nei a teito ole me o vaenga i o tula fono e mo e ave sa ole minsta ai pai fo sina ia me whaingata ai awa e iei ole atalia ava ailo eleminsta e whaongale me ta ole absolute discretion ole discretion la tusa ole pule mau tutu lava na ole minsta ma whaio na whaia ele ai ole sa utomo whaila vai su e se upsa mo le e fitaui male absolute discretion ai te matea ole upuna e pulea mau tutu na ole minsta lava iela na pule e na te talia ai se apalai whapea pe whapea mai ele ai e mawhai fo i ala na whapea mai ele ai ele ta ua mai po le ale me wale ai na whai mai sorry I'm not accepting this application po se upu whapena le ai o tbo le talia ina le palai le fa Samoa ai o le mea la te whai atua i le meta le absolute discretion ele mawhai o na tātou fesilingia pe fesilingia le loia pe fesilingia le tangata le na palai ia le minister i lalo le official information e tātou e fesilingi ai o le ale me o le talia ai o le ale me o ame o na e whaonga ino o le talia ai ai e le ai se fe awa tātou le na whaia le apalai e fesilingi ai le pule mau stu ale minista e pule lava ia po le i o mai pele ai o le mel na whaftai ai ta te fia loto pe atawa ai pe mai se me o talia awa o tate iloa ia o la e whai lava ilana pule mau tu ele eise ai a tātou e fesilingi ai e lei fo isono tiu te lungo tu la fono e whapea mai ele minsta ia sorry e le mwhai ona o talia mele ona o mea ia ma whaasino mai ia mea ona na le talia ai e lunga lava lana pule mau tune nei ia le talia mai pe le talia mai o nei mea e ta ua ai whaftai i le telo mea nei a mai lava e manuia ona o le tūlanga e whaftai fōi ona o lea lava o te iro o minstai tangata pisi tele tiute ma awa le whape ona o ia laiva aia mea e iei fōi tangata o lai ngā lue mai ia e whaia i e fisosoani e wha oma wai tasinu minstai o kokani mea na te mau ia palai whapea na te mau ai ai mai se lava i tangata mātutua ai mai se tātou tangata ia o tai o ova i le valus fulu tautanga me whapena ia o le mea la lea o le lava o le tāpenanga a wai o mai loa ia o te fia lava o te whai i mātua fea whanau o ai nai tau tēn nofo ia ai tele ina o atu malatou whanau lai lau tēn nofo ia wai drive atu pe avatu i ta avale i le ofisa na tala no lola ia o whairo ia vai
ave le minsta o le mele o te fautuina ave le minsta a tonu e mai ese tali o le upo le a tonu ona o le te iloa e le whapea vatu lota lia e a vatu whai le minsta le whaiunga ona a mai la ia pe talia pe le talia ai pe ua iei lo te whamoe moe ona o te iloa ia le tele o mea ia wa manuia mai taluai le tau mawhai ia na o whai lola ia i whanau a tangata matutua ia o mea ia o te mana o mea ta pena mai ni me mai Samoa o te o iei o ai o whena no foai ele i o mai Samoa a wa o le tiuti o tangata o le whamatala i le minsta ia mea e le whamatala fo i ini awala e pu ma o le upu palangi o specific ia vade ona pu e mai ele minista po tangata lai whainga ruenga ia te ia le mele ta e ala ona ta ai oi atuai e whanofo i New Zealand tangata matua whapene ia e ola i pepa mama e te whai e amaini pepa me whanmai mai e ieni me wha leo na tupu nei tangata le ai ia a mai umani me a mai roa matala anga o whanau ma me whapena ia taito ele ngata e tulafono New Zealand au te whaonga ina lava tulafono le alalangi le seini lima ai New Zealand international law awa ele whapena una seini e New Zealand mon tangata palangi po tangata e New Zealand e iei fo i tulafono e pui ai ia ai atu tawa tamaiti ia atu tawa tamaiti ia mawhai ona ia awau ia taimi o lato wola o la iti manaki na i o lato matua grandparents ia matua ia mana ia fo'i o te tango atu si ea o au mai fo'i ea o e tamaiti la iti tangata matutua ia mea technology wala to iloa aia o e tangata matutua o tātou i whanau matala noa ia i tātou wanga nuu wha Samoa ma me whapena ia e tu sau la ia le benefiti o tanga e vaenga i lua benefiti e tangata matutua benefiti e tangata la iti pe anu no whawhatasi ai atu e ti poti silo matua mastoi ina po se no matua i Samoa ia talo whai o le se e ava noa e whai e se pi i tanga wha le tangata a le tangata matua ma tamaiti ia o te tangoa lata o ngā fo ia international laws a tamaiti e ta'au iai le whatawa ina me whapena fo ila ma whanau me tau whanau wai al tangata le apalai ai le ngata le nā tula fono New Zealand whaonga mai ele ngata i tula fono o te whaftai fo e tele nai whai au i mea ia o te whaia e loa o te whai loa i whanau vai tau teo se lotu a whai mai loa i oe i o whai loa iai e ape au nani i le tau le sunga whawhiangainga a whai e tau te lotu ma tau wō matua lotu e iesa tu se ma whai o na whaasa o mai iai o tau tangata lotu o wai mana i fo le na e avele limo minsta tau iai o a inga nei o a inga fo le lotu o wai lai serve le community le ngata i le na ole a inga leo la inga a le leila o telo tato a community Samoa a iai fo la a tangata matua e alu nta alonga ma fo le faini me mo e manisanga te se o te pai lava iai tapena uma mai mena ai iai a sisi e tia i lopo la sisi mea bili mai au ai so ni atu iai i toa inga mea ie mana mea e le whape o te avea se me pelo le ai la sisi le tua lea uma ave tono e tauna ave i me sao ma mea moni a whai fo ila o le tele lava o mea ia o te whai e alu taime e alu tupe i le tāpenanga o tautonga i le tuspaia pea au lo ni mea te tau lava na ien tautonga a wa tautonga le tuspaia e whaataua ina lava a mai le lei fo ila ia tautonga nei a whai ai toi iei nisi mea i steimi o luma e ai au lai iei tautonga e whaongana e le toi tautapene ina ai le whapela e mwhainta toa vele minsta le court pon me whapena le ai awa olana pule leo te ta o le pule mau tu lava ale minsta i lungo lon tiu te wha minsta o immigration
a le mele le ai faafetai lele e moni lava e pisi nei tagata ia ai ele faapea talia uma lea te faamalmalama e le talia uma mea uma a o le telo mea ia talia mai lona winga o la fo ia iai le alofa o le minsta ia pe o la iai lona langona a e te tawana faile me sao ma le mea moni mo tangata ola i tutono New Zealand. Ia, o le mea lana leo te whai e tuai. Ona o le taimi fo e o kirisimasi le nei e te tau lava e ese le maa nei e pe a whai kirisimasi whātasi ia mātua mātua whānau e me different generations wa ia ma nei e le ngata i mātua a o tamaiti tau te leiloa lava mea lai na ona tivitiro mai ma to e mai ma tau tala mai a la e tau te leiloa mea lai tutonu o la to wanganga ia ta te loa po e taita ia wa mali liu mātua o mātua mai se lava le tinao se o tinana whaia mai a o le titi ma mato nuno po malava e te le lava ina o walu ma whai tonga la a o whai me ma si o tina lau grandmother la wa maliu a nei le ngalo ia te au ia me na masani na ma whaia ma tala na whai ma me whapena ia olo ta langona fo i whapena fo la ta ita whanau ia ma tangata umalawa i whapena o le auna la o le tapol kalame le pone e le whapea o te whapea atu a avelo le minsta ia ni apalai wa talia ina mea umale ai i luma le li e le ai e le o a o fo i whaia le a le ia le whaiunga ai e ui i lea e te tau lava a whai tau te mana o o tā ua ia o tau le tau mawhai e tu i nei ni tangata mātutua o nai o sio tātou atunu ia pa o le iei a wala e whai ai ai a u lima whaatasi o tau le a inga e maise o tau le whanau mai se loia iei lo tangata o te tau mawhai lava i tu umo tu la apono o te iloa e whaau ngā matau mawhai ai ia a tonu lava e tosoani mai fo le tamai le langi ia malea lava e maua i ele manuia o tele e pe ele na tātou le tele mai ia mātua mai isi atunu nei fo i tate tau mawhai ai ma tele na susulu atu ai tau mawhai lava iai i le winga lava le nei e tasi i lo o i loa e pule mau tu lava le whaingol whai unga le minsta ele ma whai tātou fisilia ele ai foi se tiu te ol minsta ta uma ia tātou pe ana le talia ina se mata upu ai ole mele le ai ole tele lava ole avatu ole talia awa e ana na talia o lo tavava ai ele na tatango lava tikle ma faini me po e pe o pepa ia mai lungo le internet le ai e matua i tu si lava le tala alo ai tu si le ngana e faingo fie ona faita wina le minsta wa te lo e pisi le ofisa ai tau ma fai lava i tu ia o le tele lava le manuia ai le manuia tangata uma ai o mea ia ava noa mai e iai matangata a tusa pele iai se visa te minei a le i fai a mai se deportation order a ni tangata mātutua ele mawhai ona whaonga ai si vai ngā tula whono whaonga le ono tas section ia ai a se si o pese visa a whapena tolu masina ono masina toi foi whaonga le tolu fitu valu lea o te whai e tuai awa o le vaenga na e mwhai e lona apalai o te tango loa pa o ngā tolu fitu walu o whaalu sa o lo te apalai i le nofo mau e whapena fo i le ono tasi al tele lava la tangata i le ono tasi e au mai le ava noa e tue mawai se visa asi pa o ngā lolo teimi na o le visa asi e tue ave e le apalai i nofo mau ia o le senga la tai tau o mo fol tata mi e pade lava le lava e tau fai pakai o le wa poni uma me na tau fai e tau watu o lo ta nganga lava mana i el kirisimasi pe ai uma inga uma la tele no fatasi ma fia ma ile kirisimasi
mai whaftai e tfo e te lava o whawhianga inga o lelo lotu wai a inga Samoa e whai e tatou leo te tau mo whaita ia mea tangata matua o nei fo i fisosoani mai lava ia ia whaite au i tusi lelei au mai fo i e ta ua mai ei o nai lotu awa ia mai si me o tangata o a inga a whaftai fo i tangata matua e a mai ala to letters of support ia ai o te tango lava a ulofo i lava e le o sa o le whainga mai ia o te toi whamulmule atu lava whamulmule pe mwhai au na i le whapea o whai atu e au e tusi mai mea ia ai na whasa o se whaupunga fo i le whawhaingo fiel minstan whaitau ia a o lea lava la o le tele le manuia whaftai le li i nei au wala e manuia ai o tātou tangata waa po ai lava manuia o le manuia lau tele le o tātou community Moni. Ia, e te eisa o fisili Ne ai, ua mātango pia lava, ua o le whauina pia lava, o mātango pia lava, o ka por klamea e sau no po i tūnanga uma lava, mōre siri pia maro le tātou tonu, ia, nā le batu lava le matu wha mālo, i lau pionga le lo ia, e mas po i tā po i ngā Collins, ma le no whaalo, nai po i tānia po i pontanga le fiafi, ia e wha mālo whaaptai ono, mō me po lava no ne fiafi, o le mkua pisi la mo e, o le o te lo pāne, le whaaponga le maro le tātou tunu, ai tampai ai wha amanoa, lo teime te anga i mai ia le tā proklame, ia, o lo whana tātou tunu, e leo se bi inga o tangat, ia, a bi inga i le tua, batu e le matu wha mālo, ma le whaaptai, ia, mālo lama le tāpena mai, o ia lofa pere li ia mo pele poto mana te mai o anga ba mai le li ia tātou te ngā nue whaia mo lona bi inga moli so pobri el mano le atino o nā a oile ai ia sa se i ka koe ka langoa ia moli tonu mo le sa nea ai whautai tele la mo ne fiafi a lofa tu ia Collins ma le no whaalo mo nia po i popanga ma ngā ruenga ne fiafi ia ai mai se po o mano longa mo nia po ba ia so mo ia e lapo atu pa mai a mai sau noanga tātou ma mai pa te tele lava o Linda ia whaftai lo fionga taito whaftai fo il paia mal malo tātou a tunu o lo whafonga mai le nei pol kalame tātou tu le tu tātou whamoi fo mo le vai es fo o tātou me umalava e whai tau te whamoi ia te ia ona na kule lava e tau te mawai le nei manuia ia ma fisosoani mai fo i tātou me whai o me whaingata o me whaingofie o le a lava ia o le ali lava fisosoani mai ia lofa le tua e fo ia te lau fionga taito mai inga ia le manuia whapea fo i la ue ona le tātou le tio ia malpa ia malu Samoa lo whafunga mai pa ulava le mea o te pisosoani tuai a tātou o lima whaatasi Samoa i lo le mangalu lue whaatasi i lo e sel te lo manuianga le mawhai o na tātou maua pe a tātou o lima whaatasi mangalu lue whaatasi ai awa le iai winga fo i lea e whai e leisi si me e whalea ngai ia ona le manuia la i o tātou volang ai whaatai mai o tātou fo i whai ma e whai tātou ma whainga mai tātou whai a mio e wha ai mai tātou whanau ia ma whatai tai fo e umau tātou vola ai talo le li e whaawau e tātou whanau la iti ia ni a mionga le iai le tātou community ma tātou ainga ia o le temi nei ia whamanuia lava le tua mo le vai aso ato taito ia whapela o whafonga whaftai fo mo lava no le fiafi nei ia whamanuia le whawaunga o lau polkalame le ia fiafi ia o le temi nei ia whasoi fua ina lawa fionga lof tene atu mo lua mo Collins alofa te lea tu lava ia mria mano longa le po soi fua Linda ia whasoi fua soi fua ia fionga lo ia Pato ia lulu ia li o Linda Woodruff pe o le paponga mano le tātou tunu pato mo wa no lo ia mo tātou le lama tāu pio mai am po mai o mere au ngā mo tātou ainga tāu po ia pa lu pesase ai ia o topi ngala mo tātou roto ia tāu o te lele mautino e tātou ai le la atu i lesi step wea whainga ai a pape ai le mautino pala au le numera le olu tasi fitu ono lua fitu lua tolu o le oro tasi fitu ono lua fitu lua tolu numera na le loia te pala au iai
tala noa faali me uma te le yanga I te lupa sanga I pe atu sai ma le fa moe moe le fa yasa fa yunga ia manino ma tala vai lau tala noa ma ta uma me aone nga ti e patora vai sei si tu ya mo muri ane po e painga tai nai no yang ko e kam fai mai a ta uma I luma paingo fie po le lo ia o se anga I se me so so nei mo le manu le tato no o le oro tasi pitu ono lua fitu lua tolu numera na le no ia mana pa lo ia Simon pa mo na sa mo spa pong po nei por klame lo su lima virutu ona tana le tulai ono tana ono tato sa ninga notu su kon pa penga ia ona tana po le fale pe tani tulai ono to to lo ni manu le tato to no nei ba nga le fia la sala no manu te sema lua o fa ia to pa ta lo fa to te to e mo lunga ta to no mai lava I maunga mo lunga pa e se o pi to titi ta lo fa lava ma lo pali ma lo so fo mria ma lo fo lau ta to ba ba si u nei to sanga ia ta to no ma o fa to pin ngalo mo ta to lo to ile lo fa le tau au manu tau soi fua o mane fia ta tau muambar ta tau sa anga fai unga le nei tau sanga tuli matai lau ke siano pa to tua le aso pa manatu ai soi fua mai o le pepe o Christmas sau leo to pina mo ta to lo to tari tono I nai sa uni ta to me alo pa wai lempan ta to o mani au poni a rio oni tupe oni au lo lempai ai sau nio to pina mo ta to lo to ma le lo to mo ran le lava le ta to me alo pa tali o le salon lo le te beni lo ta to ia lo ingor fa tali ile liu tino tanga o le tu pepe o Christmas le la ta to le matai ya lofa le ni ta to fo longa tau tai pe le ni ta to sa e tau no le manuia mo sta sang fo le manuia e mo lunga rona vi inga ya tu ai mo le tu pa ma no pa tai pa ma no si ta po inga ne aso ta tonu Kitia e fa mai vai. Kitia ma rol ka manga fia lua so lo I ma pa ni ngwa pa. O ka o fi fo e o kia loko. Ya na o mo se o pa ni manga pa le nga wola. E mo e pati pa tai. Pongo misi lo ko ma pa. Pa le nga ni aso. Ya la ku ro mo ma le ka ma kanga pa le tino. Ya pe taui ko le leia. Ai o song vai ka ma pa kingo. Ke o oversub streamer ke FC. Ia ko po ngasa o tino ai fa marol fa tan marol tino fa malosi ta po inga ame po fa marol fa tai ele au fa ngalo stofia le tu tai o lafu ma moi fa tu pai to langa e fia tu la ia la fa ngalo nga mo moni fi ngalo ta tu le upo le ola solo yo ta to ba ma lama yo ta to fia ta dia tap sai nai lo to so I fua ma lo ta to vola fa le nganga fa tan va tu la to I lungo le apia po ringa na nga upu to nguli malainga ma puta mai Minkri Preach apena po ia so alo to se fulu tupu ia apena po ia Isaac tu ia tua ma no lava leva mai Lucia sa so ia ma no lava pa tai silo na lui mai la po sa ninga le yaso mo se firma lo tato no ele on fa na live inga tunga I lungo le o le Radio Samoa ia le manu aso ngā kai le mangele sai a le online na le Facebook page a le Radio Samoa mo se pia ngā iai tanga ia nau se pia ma le nganga whāno alo lo se lo bino te ona tāne o le tulai ono tāne ono o le tātou sa minano Lana whanau walo ta wola ina nei mama Repe se o sana, aleluia Wa whanau mai o le tama Mai na i sau pati O mai le Christmas O mai le Christmas sa tata Atali tali E uina ese langona o tangata uma o le lalo langi Ai o te pi ia ma I le tala o le wha o le tanga Malingi ya ilo mata, neno foana fa atawa.
Mea ila fela nuai Wa o mai le kirisimasi Ke fiu e aka, ke fiu e siva I ke pumai maleko ea ina A ole au ke risiano Fa ama malu tapua ina O mafutanga ua mafana fana ua te otoia I seita Se Alleluia Hosanna Mutaunu umalo ama Se Malingi ai lai mata Nena fuana fa atawa Ai na soi fua ile tupu o Tangata umalama Janita, turn down Wish you a Merry Christmas to all the fans, to all the friends around the world. Wish you a Merry Christmas to celebrate, commemorate this Beautiful time of the year, Island Christmas, lots of good cheer. All of the children opening their presents, Mama and Papa sharing a kiss. A photo of a lima will never be amiss. Everyone dancing and singing, all of my people from up here to Auckland, North and the South, they're singing aloud. I wanna. Wish you a Merry Christmas to all the fans, to all the friends around the world. Wish you a Merry Christmas to celebrate, commemorate this day. Alleluia
Ina o whai nene o te
Se po Maria le kalesia me tisi mai klai stete ni bang fo I o le fia fia sa o le o tasi
Miru te wate aile tu lai ono tautua re Radio Samoa su lima I watoru a mo. Lewa tāpena maisonga na papengainga ia I o nā tana po li pane. Ia pe po sa ngāre lua SPIC a leu toe pala wina le laso I fua ona I le atua ma le paritua ia o mala I le PIC a toke lau I Korelin. Lewa tāpena mai ia a wā lamar tātou tāpo inga nepi api ia mai alau pa ponga Samoa. E whatalo whatu I le lau whakafunganga I le nei tūla fiafi. O maia se I o tātou tāpua I le tua. Peina Israelu na te whaapoto potoina I lantou. Ma leo leo ia te I lantou e pei o le leo leo ma moe I lona lafu. Nganga pa ia e mātou te wala wina lo fio ifo, a fio ane, a fio mai I menei. Se e whaapayaina I mātou uma e maisi o le whaafunga anga lo tunu o Samoa le nei tū la fiafi. Ia pa ia mana mea uma mātou te whai ona o lau fio. Ma ia mātou wofo I nātu le viinga ma le whamanu ia te oe te tauai. Tu mau mai ele nei fiafia o mātou o sauni le tāpua inga ia te oe lo mātou o tua. Ma ia le lava la mātou whalongo, te tala o mātou talinga ma o mātou loto I le upu ma ia te oe. Ma ia whaao ngā ina I mātou a wale o la whātua tua o lau whanau. I lau la vaswafa ua bala au wai. Amen. Nā tātou vivi atu I le atua, I le vi inga mua mua. Ina
O le whaitawina o fionga pa ia alo tātou wali. Mai le whengainga tuai, tusi o le perfeto Jeremia lona mataupu e tolu sefulu ma le tasi, o le foiupu e sefulu ma le lima e whangata mai le lua sefulu ma le lua. Jeremia tolu sefulu ma le tasi, o le foiupu e sefulu ma le lima e whangata mai le foiupu e lua sefulu ma le lua. Whaafunga maia ia fionga pa ia alo tātou wali. O lo whapea ona whetalai mai o Iova, o la ngona le leo I rama, o le awenga, o le whetangisi e matua tele, o tangi rasela o na olana whanau, e le mawhaifoi o na whanaina, le mawhaifoi o na whanaina o ia o na olana whanau, o wā ua le ai. O lo whapea ona whetalai mai o Iova, so ia e te tangi, aua foi le tawhifo lo I mata I o mata. Awa alo whetala I mai ova. E tauia lau ngā luenga, e toi foi mai lava I lantou ai le nuu o e ita mai. E fai foi le wha moe moe I lo I unga, o whetala I mai ai ova. E toi foi mai lava lau whanau lo lantou lau I le ele. O lantou whanongo lava ia e wharaima, o whanoa noa o ia. Ua whapea, ua e awa I mai I antau, ua awa I na fo ia. E pei o le povi ua lea o ina. Ia e whaliriu mai I antau, o na liu ai lea wau. O wa o oe I o vai, o lo ua tua oe. O wa na whaliriu ina au muli muli ane, o na usala mo ai lea. Na o ina au muli muli ane, o na o po lea I lo vai. Na uma siasi wana tau avele luma na fai ina o tau le awa o lo wantali pele ea e wharaima o le tama ea ia e fia iai o wantalu ina o tau tala I ante ia wa o matua mana tuna tupea I ante ia o le mea lea ua muti vale ai lo loto I ante ia o te matua alofa lava I ante ia o lo fetala I mai ai Iova. Ona fatu ina fatu ina ia mo oe ni whaailonga I le ala. Ina fatu ina ia mo oe ni la au, ia whaasanga lo loto I le ala tele. O le ala lava lea, na e alu atuai. Ina fo I maia le tau po Israelu. Ina fo I maia Iowa ainei. E te whealu alua eise ia afea. O ena le tamafine, liliu ese, a wā ua whaia Iova le mea whāto ai loa I le larolangi. E si o ina e whapea. O I ona leo ia te I lantou. Ia o wāti na e matuto ina, o whetalai mai ai Iova. Ia whamanuia mai le tua I le tātou whaitau whaalongolongo I upu ana fionga pa ia. Mai tu mawatu ia. Te ia lona lava vi inga, nei se ia o I le whaavavau lava. Amen. O nai upu e fiataita ina I tātou le nei tū la fiafi. O le foi upu e sifuru ma le fitu o lo iai le foi tau e whapea. E whai fo I le wha moe I lo I unga. O whetalai mai ai le ali. E to e fo I mai lava lau whanau lo lantou lau I le ele. Pasautu o luantu. E whai fo I le wha moe I lo I unga. O whetalai mai ai le ali. E to e fo I mai lava lau whanau lo lantou lau I le ele. O se autu e fia tala noa iai matantou fe wha soa iai le nei tū la fiafi. Ua tautino mai e le atua le wha moe. O tautino mai e le atua le wha moe. E tele e taimi pōngi sao leo langa. Taimi e ongo ti ai pua ngā matautia. Ai ao ina mate le wha moe le tangata.
E leila se taimi e sili atu ona pongi sae pe o na. Le ito ai ngā taimi lea e aua oa whasolo ato aila na vaai lona lalolangi. E tau au na le toi la ngona ai se tā ua o le lumana. Pese ia i wa muta le sua malia o le olanga. O mea uma sa fia fia iai. Wa vea e pei o ne mea e sili o na ona. Peita. O se mea e matua sua malia pe ato e tātupu se wha moe moe na ngai na mate. Pei o niu fia tutupu i tino le toe ti ia e o le malosi. Ma le fia fia pe ato e ola se wha moe moe sa mate. Tala sa tātou whaitawina o le tala i le tāwhianga i Pāpelonia. O se tala i se tasi o taimi au pito pōngi sai le soifuanga o le tangata i Israel. O le tala i puapua ngā matui ma le onga na te lepe ina le fia fia, na avesea le loto malie, ma mou atuai tau tonga malu o le olanga o le aina. O le motu sia wha malosi o so tanga ma Yerusalema le ai e pele i loto, le ai e pele i upu. O le ave e seina mai lea ma le lau ele. O le tangata, o lona tofi mai le atua. O le motu sia le o so tanga ma ainga. Le motu sia o le tapua inga le tangata ma lona atua. O ti ngā matui o le polonga, le masiasi ma le whalu maina. A toa ma le tali ngā o se saunotonga. O i tu ainga fita o ona ia nei uina, aina ai le to tele, e le loto vai ma le langona wha vau. Na le ma whai ai o na utu fielo i mata o le whanoa noa. Ma wha solo mate ai le wha moe moe o Israel. I se rumanai manuia wha tasi manu la tōtu. O fo iupu ia sa whaitawina. O se vaenga lea o valo anga i Yeremia. E whata tau le manuia o le aho o mai. O le aunga o ana upu. O le fe aufa mawhana whana. O upu e whalo tu tele ai. Ma te pue ai le wha moe o lona nuu. Pai mai Yeremia. Israel ue. Awa te tangi. Te solo o lui mata. O alo wha peona whetala i mai le ali. Wala ngona le leo i rama. Nai fai upu e sfulma le lima. Wa ula ngona le tangi lotu wa rasela. Ona o lana whanau wa leiloa. Wa ufa longo fo ia e wharaima malona whanau noa. Nai maua le fo upu e sfulma le vana. Wa o i loa lona salamo. So ia la ia te tangi. Awa e whai le tau i o lau ngā nuenga. E iai le wha moe i lo i unga. Lea o whetala i mai ai le li. E to e fo i mai lava lau whanau. I lo lantou lau i le ele. O le ale o ngā o pōpua ngā sa whenga i mai isora elu i ta whenga. O se mea whatupu fia le whalong atu i le atua. Lea o fola mai se wha moe ola. A whai o le atua lea o whetala i tautino whapea. O ai la se to e wha umi sena tangi. A o ai se o le a le titi ia e o na langona. Ma to e ola so na wha moe. Pe a whai na te iloa e langona mai e le atua so na mawhatia. Pe a whai e na te iloa e wha longo mai le atua mana amana ia le leo le tangata pupua ngatia. Tasi leo winga lo loto o le tala i le tawhianga. E le ngata i pupua ngā e wha ono wha solo ai i na mate le wha moe o le tangata. A o le tala fo i le atua e wha ola wha moe. O le tala i le atua o wana tau tino mai le wha moe ola. Ma le lumana i manuia o le tangata. O le alea. O le liliu i le atua ma le wha longo. Liliu i le atua o wa o ia o le puna o wha moe ola unga. O le atua wha ola moe. Wha moe. E peo na wha mtala mai e Yeremia. O le atua e whetalai. O le atua e wha longo. O le atua e loa wha longo. E au ngofie e wha longo mwhai awa noa. E wha longo ai I mawhitianga o tangata. E tupu le wha moe na ua I loa le tangata. E wha longo mai le atua le wala au o le ua pangatia. Ina ua mautinoa le tangata. E la ngona e le atua o na puapuanga. E le ngata I lea. O le atua
atua e manatua e le ngalo o le tangata. Le me foi le iaila na whalongo. Awa le whalongo e afua mai lona manatua pea o le tangata. Oi mai Jeremia, talu lava le titi o Efraim. Ele ima whai na tea e se ai o ia mai le mafau o le atua. E ui aina o wai so ia teia. Ina ngaro leo le atua. A ua o mana tuna tupea ia teia. O le manatua la o Efraim mai le atua. O le whailonga lea o le pele o le tangata i le atua. E o lava i le tangata whalonga tā. Na te lea tu la fo ina. I le malea. A whai o le whalonga le atua e a fua mai lo na manatua. E a fua mai lo na mana tunatu. E le se whalonga la e ngata i talinga. A o le whalonga e a wai ma le fatu. E a wai ma le loto. O le whalonga e whapae le alofa na unautai i le tangata. Nala whapele o Jeremia. Whalonga fo. O le mea lea o tangi ai lo loto i anteia. Tuia le finangalo le atua i le pua ngau Israel. Awana te matua lofa lava i anteia. Ioe le usoe lo watunu pele Samoa le nei tū la fiafi. O le telo taimi tātou te whalongo ai mawhitianga o le isi uso. Nao na whalongo o tātou talina. Ai leo la ngona i o tātou loto. O nisi foi taimi, e alau na tātou whalongo i whawhita auli o isi. E leo na o se fia fisoso ani moni. Au na le whamalienga o le tātou fia i loa o le mea o lo tupu. Le whamalienga o lo tātou manatu whaita tala. E whapena foi lo tātou manatua. E ala lava ona tātou manatua o le isi uso. Ona o lo tātou wita. O ni mea leanga o lātou whai mai i ante hoi. A o le manatua e le atua o le tangata. E le ona o lona toa sā po lona ino. A o le manatua i le alofa whamau. Le alofa le tupu ai le wha moe moe. Le alofa le tupu ai le wha ola tōtonga. E wha tupu fia ma wha tupu mautinoa. O le atua alofa whamaoni. E wheta lai tu sao. E wha longo le malangona. E manatua le tangata i ona puapunga. O le wha moe moe ola le nā o tautino mai le atua la vaia. E ala i le perfeta i Jeremia. E o ai tangata whātua tua i le mauti noa o lona langona o lo oi ai. Wa tātou tū lata nei i le kirisimasi. Whamanatuina o le fio mai i kiriso i le larolani. Pai mai le fwai upule o mai i Jeremia. E whai le wha moe moe lo iunga. O whetalai mai ai le li. E to e fo'i mai lava lau whanau le lātou lau i le ele. O le folanga o se wheau whaola, e to e fo'i mai e ui ai na wa ave seina. O tātou sauniu yatu i le fio mai, o le ali o Yesu le lalolana. O le Yesu le ana, na au mai le manuia, na whaali tino mai le wha moe moe ola lea. Le wha moe moe upu fai mafana fana lea na tawina mai e lau perfeta. O ia lea o liutino mai, wa mai ai e le atua, ia lava i le larolana. A leo fai mai ai, solo la ia o loi mata. Solo, wala ngona le leo rama, le fai wala ngona le tangi lotu lotu a rasela, ona lana whanau. A leo o wha longfo ia e wharaima malona whanau. O ai whai le tau i o lau ngālu. Samoa, tātou ngālu lue mo le ali. Tātou ngālu lue mo le atua malona whina ngālu. O lo ua ia sāu nia le manuia mo hoe mā. E ala le ia Yesu Keriso. Malona soi fuopa ia na ofo ina mo i tāua. Le wha moe moe ola o le tangata. Mai le aise taimi sili atu. Ona pongi sae pei. O taimi tātou teo ese ai maia. Le toa ngā taimi le ai aua o ai le tātou vai. E masani o na tātou le mau ai le mafutanga. Malo tātou atua. Ia sauni unia i tātou mo le pepe o le kirisimasi. Le whaola tanga o saunia e le atua mo i tātou.
le o ta tino mai ai le tua le wha moe. E wha moe ai le keusiana. La tātou vi ia le tua, he le vi inga o saunia, iau na whahi wai lea i le tātou te tālo. Samoa nei fiafi. E mai se o ngā ruenga maea, ale leiti o Samoa, whaafitai mo le whaonga ina o le auauna, ia o wase upu fola, mo le atua malona fina ngalo, whaamanuia atu le kirisimasi, mai e tātou maua se tausang fau manuia, leo wahanga atu iai tātou. Mo te haitala te kaulotu PIPC, na toke lau i Greyland, e hakamanuia atu te kirisimasi, ma te tauhang fau. Tātou hei loaki te aloha o te aliki o Iehu ke liso, i ta tātou haitala e te nei tūla hiafi, te re kauma ia te ia. Ia maua i tātou uma te kiri te mahi manuia. Ole a tātou te tālu. Na ngona lo mātou ngang whaafitai lo mātou ta mā. Ona o lo walofa wha soa mo i mātou. Le whaafunga anga lo tunu, Samoa le nei tūla hiafi. Ai mai se foi onisi o mātou soa atunu pe o iai toke lau o lo whalongolongo i la mātou pai ngā lotu i le nei a fiafi. Lele iei atu maulo o alofa malo wanga le lei ai mātou uma. Mātou te whaafitai o nau au mea alofa e tele malita ua. Pe whao ngā ina o i mātou mo au whi au mau ngā luema. I so se whaenga o le soifua o le tangata. O alabau o nanga o lo mātou o whai. Whaafitai le tua i lo wanga le lei malau tausinga. Whaafitai mo mātua na whanauina whanau. Whaafitai fo mo whanau i lo lātou wola tupu ai. Whalongolongo fo i lātou i mātua ia la ngona i mātou le whaafia fiaina. O leo langa o le tangata o tuina mai e lau fia. So i fua maola i le nei la langa. Mātou te whaafitai o na le malanga umi. Tā mātou whai malanga mai ai le nei tausanga.
ua lata le taimi e mātou te tū vai atu i le whaamanatuina o lo fio mai le nei lalolani. Ala i le pepe o le kirisimasi. Lau fio na e li tino tangata e ala ia Iesu Keliso. Mātou tali tonu le ali e. O le whalanga o lewa o na e tuina mai. O le manuia o le tangata e ala le i lau fio. Whamangaloina i mea umalava o se ai. Mātou te whawhetai le tua i mea uma wa e whaia. Whawhetai mo le nei awa noa, lunga o le leitio, ma whai e na mātou wha soa i lo mātou tunu mau tangata. I tu tonu o le nei e tunu. Ui lava i na mātou o ese mai o mātou tunu un soi fua maolai. A le lava o lo e tā pena ma sau ni ala. E ma whai na wheso ta iai mātou i lunga o le ea. Wheso ta i le whalongo longo o le tangata. Ai mai se lava i upu tau lau fio. Whawhetai mo awa noa o e tuina i ai mātou uma. O alawa tiu te mawhaiwa o e tutofi ai lau whanau e au nātu ai. Vi ia oele tua lo mātou tama. Mātou te ole le nei tū la fiafi. I le tangata e le asa mawhale tonu ma se ua whau masoloi o mātou wangasala. Ma o mātou whale tonu yo. Lele ia mātou te whato ese. Te ia lofa whaama māma whaama ngalo mai mātou uma. E ala i le toto tā ua o e keriso. Na e maliu whala wa au lunga o le sātau. Ona o le tangata wanga sana. Ia mātou te watu ia te oe. Mo le nei e fiafi le whaafonga anga lo tunu Samoa. Te e whaamanuia ia i lātou uma. E māmiti nā mātua ilo lātou whaalongolongo mai i tonu o maota malawa e iai le anga le leo lau fio. A o angatu i mātou le whaamanatu ina o le kirisimasi. Ai mai se foi o le ulu whale atu i le tausanga fau o lele ie. Ia e taitai i mātou le saonga le mua o au. Ia mātou au ia i aso tau po ina i. Ia o mātou titalo. E whamanuia nā i whanau uma Samoa i le taape masalalau i tunu e fio le nei lalolani. Iu te mawhaiwa o ngā lulue ma unu no wai. Ia iai le manuia o oelo mātou tama. E mai se Samoa le whafonga mai e i lātou lo nofo ma wai o mātou a inga manu. Ia iai le manuia o lau fio ia i lātou uma. Whamanuia whai ngā mālo pe o New Zealand nei. Lo mātou anu nofo ai, whamanuia le whai ngā mālo i Samoa, le pāle mia ma le pāle mene, e mai se o le ao le mālo ma tangata uma o lo mātou tunu. Pea lava le mea o au ma wai le Samoa i le nei lalolani. Ia muli ai le anga le lei ma le alofa o lau fio. Ai mai se o tangata uma. O mātou te talo le aligie, se fe au o saunia i le nei e fiafi, ia alu ma le mana lo finangalo. Pa mala maina e lo nganga i o mātou loto o manatu i la mātou whalong. Ia whao ngā ina, wale ola whātua tua o i mātou. O mātou te talo mo i lātou o lo whātou tolia i ngase o le tino o le māwhau. Pa i atu iai lau whamalo o longa. Ia nisi o lo maua i whanoa noanga. Malelo i mata malini o na nisi e pele iai lātou wa e ami. Pa mai se mawha whana lo wanganga ia i lātou uma. Ia o la mātou te talo fōi. Ua sila fia i lātou lo si mai lo mātou o tunu o Samoa. Sa ili mai ni whawhoma ni tonga fitinga ili nei e tunu. Te i pai atu iai o a alfa malo lo. Ia toi maua le ato atoa lo lātou malosi. E fo iai o lātou tiute mawhaiva. Toi foi a inga mātua mwhanau lo whamori mai ma le tāpua inga. Ia foi o maua le manuia mai a te hoi. E manatua le mātou te talo, i lātou mo o mia lo whesoa soani. E mai se lava i lātou lo hawha ina o no taua me whe vai a inga. Peo na mātou vavai atu i TV. Talo foi mo i lātou lo pulea ma le malosi e nisi o pulea malo. O mafui o lo longa o afi mumu. Mai se fo ina i tina mwhanau o lo sawa ina i tutono o aina. Lea li ie. Ia iai lea lofa ma le anga le leo lau fio. Ia maua i lātou le file mumoni mai a te oe.
Whamanuia le ala leo, malana au unanga, e maise o le nei e fiafi, o kalame uma o lo whaia, ia tā pena ina masau ni ai, le whalongolongo au tangata e whawhia ina ai, ia e maise le wheso ta iai i le nei lalolanga. Whamanuia la tolo tā pena ina, o kalame uma, ia mai e maua i mātou uma le anga le nei o e ta mātou te tālo foi, ia tausi ma leo leo i mātou le nei po, pe aha sauni mātou i mamoe, ia maua se moe fi le mo, ia ala fa iai mātou le tai au mua moe le manu, e foi pe le vi inga i ante oi, o mātou te tālo uma ia ua o foina, patasi ai ma te talo lilo le tangata lava ia, lele ia ia whaia lau lava finangalu, aua lava nei whaia o mātou lo. Ua mae ala mātou sauninga, ia i mātou malava le manuia o ele atua lo mātou tama, o le alofa silisilia se o Iesu Kiriso, lo mātou ali ima, ma lo mātou whaolo, le mafutanga lilo ma oia nganga pa ia, nei se iau o i le whavavau lava. Amen. It's
pong Mario na kanisia papa tonga ke Santa America Samoa mai Wiri. Nangina sa tasi o biinga lo tātou watua o maia whamalosi. Pamaya to aile tātou samninga rotu e pe ona paponga na maru o tātou tunu. I le nei piafi, le ngata iau te ora nei malalangi atoa. O poleola sule o tātou vai. Mamlama o tātou wala tō mata winai. Luto soi fua mo tātou wala. Tatai o sauninga o le sunga i le to ina penso le mano lo mai. Iona tana po le fale. Tata tono tele lamba le ofinga venga e masani po i le sunga i ona tana marparitua ia au mala. A o ngā lua le pi IPC le tu Samoa. E a ai paaptai le atua o toi pala wina i la ua. Mola mano se toi ngā lua ai. E le IPC e toke lau i Croylin. Te tai tātou sauninga nea fiafi e pian paponga e maro tātou tano. Be ai patau pa ale au ona e whai mafonga tau moni moni al pūrenga le Radio Samoa. Ia mas fwole au pengal mangi satopia le atua le atoa o Samoa. Ia tuno e maumani le tru. Mole atu le whamalo o mara whaaptai. Lau sunga i ona tana po le whale whamalo whaaptai. Malo tā pena. Malo sauni. Ta jono leo lau sa mai pionga pa ia no tātou tua. Ala mai lau sunga ne fiafi ia mato wina ai. So i fua mo tātou wola pa le nganga. Ma no tā pena. Ma no sa auri whaptai fo i manatu mai. Le lama upa ma alisi ui fua tau fiafi o le ne tau sanga. La ngona ale whatau wa ama batu le whaptai lau pingana mga tutofia le tua. O lo whatala ula atu ma tali mai. Ia me se lava o tātou sauninga anotu i lungo le ala leo le tu lai ono. Bea lava le lea la leo maa la ba alpi ngalo lo tātou tua le tu lai ono. E me se ona o tātou tua asinsina. O le lava i sauninga ono o le atou tua le lātou manosi. Ai mo le atou pa maloma le whaapatai le au whainga ruanga pa ia ne atua. E leo tu ufua le langi la o tō ngā ruenga pita. Ia lala apostolo polo e leo se mepa leo ngā. Loto tau ti ngā wenga le atua. Wa mano whaapatai o nā tāna mo ne fiafi. O ho e tōtua ngia fo e o lo penga iai. Ia wa mai lava whaapanoa mai lo taimi. Ia wa lama le taita ino ne sauninga. Anga lele li toi wala wina. O lua mo le IPC o to ke lau. Ia mo pele manosi tino sili le anganga. Ia wan toi wala wina o lua mo le manosi. Ngā lua e pēr mo le pina ngā no tātou tua. A foi ni fo fuanga no mau por clame foi le calesia me se foi ia na yo lualo ma na yo tato ai nga ia pa mnia le tua ia mo foi se cresi massi manuia e le file mo mai le li ia so po atu no to so for tato wolo to so fo ia le mo lunga la le na le bi inga foi le tua i lana tau si mai ai pa ma no fa tai to ia se patu pa o se le tu pu ma fa la ngā mo tātou loto whai se au ngā maua le. So i fua mo le ola tātou te au nai mo ia malona pina. Ngā no, so pitu minute o na tāne o le tunai pitu tau tua le Radio Samoa so lima e batoru a mo. Toi whatalo whātu teito le pai maurunga no tātou tunu. Mai se nai o ta māna o te nāu tau whiawhi so i fua tu asina sina pia lava e maputa mai ai. I le aso mo le aso te nganue ai alofa tene atu mo tau. O le tāno lama au si le fia le li o lana wha mano longa wa i atu i ate o tau ia maurso i fua turo i o tofi o tofi ai le li ia wa o tau lama tau sa ina mailinga su o le tai au le lama o mani le fiafi a lofa te le atu mo tu asin sina mai se o le atoro tātou tunu mai lama i monga mau longa pa i seo au pito i titi tu e pata lofa tu ali tau tua le Radio Samoa ta lofa lama tu e pata lofa le ponga pa i ale tua ta penanga po sa ia ne aso por folo le tala le su ke ritso pa mano pa tai to pa ta no fa su ta no fa lava pa ta no pa te no mal le no ya tanto bana mala ia i no fanga ia lang sia pe ta to pa nyanga lo ta to tua ia mai so i fu la lei tino ta to ngano lu em fa ia lo finalo ta to mo fantastic Christmas i manuia se tau sang fo manuia i le lofa malanga le lo ta to tua Spruono minute ona tāne o le tūlai pitu whanga solo tātou programe nei minute tātou se atu programe o ase singa i mautanga sengase
talai ma tātou leina pe mai po klame na o so fon ma tātou tunu ta valu ma le upomoni Pastor Titi sa pe ma to ya tania tani tu la iva to fa no le ya lofa ya su mai foi le pinga venga pe sunga to ina ya to la po wina fa pono ya pe po sunga to ina ya apulu pena ya pe at sai ma fa mo ile ne fiafi la to dunga la wala fa mo mole o ma fa mo mole io a ol fa ha ina telefoni pe la mo fa to le fa to ina na le fa manatu wa mo tanto tu la lata so fia ya ai ona ina la ma to fa ma to fa mana ya pa to le ya fa manatu ele fa to ina ele radio Samoa non fa manatu mo ta to challenge so fu ma wa tupu fa lambe ilunga le ala no we pole tali la telefon io e te fa te ma to ma wa se te leo le taimi tali la telefon eu le ngata lea ya sala foi te le se tu pe ma tu ya le lama tau fa putu nai si spengi ya wa so fia ke wa alu mo por pale ya le no por pale sa ngole muai ya ma se per si spengi la ma suara sa ko sa e ser manga ya am kwa le ya me uma pam nyanga le tua mo to so fo mo ta to bola ya la to lungo le ala ya ta una le mo le pasia mo li ya te le lo po na sa ka ma mo nga ban ya ka ma ngai o mai ya ka ngai o mai le ba le langi ma le ka ma nga ko ka le fo la tu lo lenga ya le aba on e le ya la se ku mo li ya la ko ka ku le sa o fitau ye jon ya le la ma tanga e le a to se minute si sila tam tau to si sila lang ban ya le ai a si sila to ngai lan me mata man mori ya anu saung le mo tam lawa ya le portanga le ma mai tau le fa ilo so le awala ya on sorry for to la fono kasinga ko pe mau na ol fa tam mala ta to e maria saung maro le tro ne fia lo fa taito mo to umalama me so na yalam fa na le o mai asuenga ya ka penga pia pa ka kani ya na po se menga e lulu o kama nga ko se sen ya na po se kulanga o ya lo fine po lo tri ya le se me la sa ye la ngon pa wa tala no mo wa fia lo fine mo fia lo tri ya ke wangin makan ya nga lo me le ko ki makale penga waska mo o ya to son fo e le ngon ne la lang mane fa ponga na tunu na la mastu langa o tom pa ai ayo ruano fa i malfi o lo so i fuori di ele se me panta tanto vo ia tangi ai ma lo fa poi fuori poto ma le mai anga va e ma fo tonu mo ia la passa con ne pia sa mo na minute tanto por clame o se singa i mauta nga singa Oh
Oh
Tai vitu le mai le ua tātou lama le tulai fitu. Tautua le Radio Samoa so lima I watolu a mo. Sua pamana marolo tātou ali o Yesu ke riso le Nazareta. O le sua pale tātou te mano loa I ti ngā mapangitā le ola. Pātaro pātuai so se mautanga se ngase I mauta malawa. Tāno whae lewhengo fie. Wai o umatatou ti ngā re tino. Ai tātou manatu I le lofo le limron whamau. Le aise me pa ngata ia te ia. O lawa I te tana lo whina ngano. Lo whātua tua I te mano lo ai. Pea lawa tātou te anga I au noa. Mora tātou wio ala. Tātou te oi le nei. Tātou te au ngangi atu. Tātou te ole atu. Tātou te mana au atu. Tali alo tātou ali. Tau whiawhili nei tau sanga lua o lua whā. Maua lava tō telo nei o tātou ta mātina. E o lawa se o pito I titu whengai mga se ngase o tino. So se mauta ngā se ngase mauta malawa au kilani manu tutua ai o atunu o mamau po i whia lama o lo e ta oto ai ngā se ngase o lo tino.
So to to inu ngolo mo nga baba ya e mata pale nga ile lofo le li. Te tolu o lana pa mano longa pa yatu pa yane pa ifo mo le manos. Tato chao nga mo ya molon pe ngalo. Lofa te atu. Ya te o to mana tua pe o to stano. Ai tu mau pe lo fa to tua mai sa ili le li. Pa maoni le lofo le li. Sila pia le li me uma. Lon sila pia lo tangi atu lo wala au atu. Tu mau pe lo fa tu tua. E te mano lo ai. Lofa te atu por klame mo to uma. Yeah.
te pese mawhawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai loku atu ai o te pese mawhawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai ko loku atua o le atua whai wawenga e malolo ai e ua mawhatia i a wenga e amala au ma le whatuatua i losu a wha o loku atua o le atua whai wawenga Lea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tu I na atu Mea uma o te popo le ai O loku atua ua ia lofa mama natu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tu I ngā tu Mea uma te popo le ai O loku atua ua ia lofa mama natu mai O loku atua o le atua whai wawenga E malolo ai e ua mawhatia I a wenga E awela au la le whatuatua I losu a wha O loku atua o le atua whai wawenga O loku atua o le atua whai wawenga E malolo ai e ua mawhatia I a wenga E awela au ma le whatuatua
Nea di ie tau si mai se pongmani rang papai aonga mai si o tātou tono o Samoa. Papai atuene tātou programe o ngasi singa I mauta ngase. Vea ia pe senga pale anganga o bi ingaro tātou atua. Whai mawai malua e ta oto ai lungo lo moena. Mo onga o le au ona tu atu I le atua o ialama o le fō mai o fō mai. Silipia ia mea uma ti ngā mapteanga. So I form le olo tātou fōlawai. Sila fia le atua me oma. O lo whātua tua e te mano loai. Anga leilere. Pa I atu lana pa mano longa. Pa pui sia na mano si tino sili le nganga. A wātiu te mwhai o bala au le li tātou te ngā lua. Ia lo pa tene atu. So sa mauta ngā se mauta malawa. Ia atu ro neo atu ro e mao. Nia le ri, swaponga nei proclame la sao momoa, pia tātou lia le anga le lei mai o lo tātou atua. Loa spuruono minuto wa te ale tu lai fitu, tautua le Radio Samoa su lima e batolu amo, manato malo li lau tāpo inga Samoa, ia miso le nāua I mota malao, wei utāpo inga le lea so le bi inga po I le atua. Batul pa maloma pa aptaile a tōru tātou tunu, o I lava I sauninga, ia bi ia le li, ai alwe amelau tau langa pese o tau langa o vi inga mano lo pi le mu mar pi fia I o moto o lawa ta pena I foi ngā wenga le aso tai au pe au dia le lofa ma le anga leo tai ai ma lofa au tai pa ma losi au tai leo penga le wenga tutopi o le tua polo ina o le tala leile so I anu ma le mana le opu moni nganga e ia ina mo ia malona ma lofa au tai na o tala atu tato leina o aso I fōra maro le tano toro pitu ta si lima I matoro no mera tato I meli on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page at Radio Samoa malonga le YouTube channel mo le pa mano ya mo lo vala mai tani tu lai valu tato proclame mano le upumoni titi sa le pea mar pato ya tani tu lai o to pa olola lulua ia lofa pats mai po leo to ana po wina pa no ya mane songa por to ina pats mai po te tonu pe lava mai ia le songa to ne a fiu kuini ta ala ile ne po e fiafi ya mai la to uma lava la pa pena ma puto ne fiafi pa to ne po cambia na wa no ta to leina ma lo non sai mai ta lopa ma lo sai po ta lopa Mo le mnoza ro mai ta lopa Soy Maria Naomi
no tato leina, ka tato leina ka whale kongo. Le a pia ma pana ia. Ma minga hoko le la le pia li le a parpitu. A pe hoko sublima ni te leiwa. Nia la pa inga le polese singa mana le li na no tato leina. Toro pitu ta se lima I patoro no mera wana mai ai tato I meli a pia polinga e mrungo le YouTube channel pa mori. Na mi toi wala au mai na abno tato leina pa mori mani si o lo o mo mia wa soi por mano le tunu fa mori mori. Toro mai atato alo pa anga soi fua vel pa tau pa ale ona e ma fong pa leo po lenga le radio Samoa am leo soi por mano le tonu I tamati na o som tu pa pinza la mana pa na witi o to umala man pa mia to wa soi fua le soanga leleli to pa popo nisi tau sanga stele soi fua maolai tato mana tua pe ya bea pe tato I fai lon pisngalo when we are tele to aso soi fua pesele Nia aso por maro tato no luas por minuto una tana le tu lai malu tana malu man mano moni passa titi salpea al fattoiata Oh
O le tevele tele mai los polo bitu te ona tāra le tulai. Balu patala batu ia UB36 mai California manola maleva mai Lucia Sauso mai sini Australia. Ia ona ila ia silo matua Lucia Sauso paaptai mono paanga mai sini Australia pe po ia pelenise o so vanle malainga mano paaptai lo patu Sarah maumanga malainga hape po ia yoka peta mai ngafa malainga lo maputa mai ti maru alo patele atu manola malia sa pati pe po ia malotu to tasi malainga ia manola paaptai o lo o maputa mai o le po i family atu le asoifua ia pele masoe wa toa lo no ono sulta usanga ile so le savalo te sema ia manuia tele lo asoifua mai a malotu to tasi mase penika paaptai pa malo paaptai malo lava le mai mase penika ia mai lato umalava ni Mrs. Eswapa lunga le YouTube channel alofa te le hatu mulunga le apia polinga ia toi pata alofa atu le tautua le Radio Samoa su lima Eva tolu wa mo i maota malawa tonu lo sa por pengarenga te tonu lo munia lava le malu si o tato tonu u maota malawa e maisi o mano longa mano pa manosi tapo inga i le tua lea so ioe tato e te me ngona po le vai man le vai ya tato manatu pa maoni o le alofa le li ya tato tu le lunga tato sa bali manu ta po ia sa ia ma ave vi inga i le tua i lona alofa malona ngale lei ia pa malofa pa tal maro tonu pa tal lo ngona pa ia le tua la to foi tu la ia le so pa langa ia for le tala le so que riso ia mo ni nganga mo ia malona malo lo pa te le atu pa tai on sa e po ne aso malo la nganga pa ia le tua ta pena foi ta to mole ba yaso mo yang leleli mo na so tayao ya me se tau fiafi lava nei tau sanga luo o luo fa ta wasa mai fi tam ta le ala ya pa tai le tu ta to mai nei tau fiafi ya ba ba si ui o le fai ungo nei tau sanga le toi umi nei ba yaso ya mai atu le luo o luo fa ya ta so po ya tu le fa ma on le lofa le li ya le luo o luo lima e le tumu i whaamnianga i pēr masani ai lea lofa lo tātou tua i lo tō soi fua mo lo tātou ola o alaman fi tāman pang tātou le alai nai le tātou fōlaunga tātou tū mau ar pātou tua tātou ta talo tū pa tasi lea tua nei a tāwhi mana pai ungori nei tau sanga e tātou moa le kerisi masi manuia whaamnatuina ar soi fua ma le pepe ar kerisi masi sau nio tō pilngana mo tātou loto ele leo tino tangata o le tua pio mare pepe o Christmas i am tato mawai se tau sanga fau mana tua ea e te mata i tū pea le tato fōlonga e le pai mo fie nai toe vai aso toe ia mai se tanga i le tonu o rau mauta mo lau a inga i tū langa ia e pa mua ane atua i me oma e mua ane atua i me oma on tā pena i leo por kalame fa mo le atua e a me tau o programa ton fa mo ya fa mo le atua i me uma so ani mai i le finga o programa au ne foi ba me la skip le kongo e ke o o le skip mo ai mo ria tato po long fa i va yaso toi i le anga le mai o tato matai tane tu lai vanu tato programa manu ma le moni
Tanga sala wamana tumaya Yesu lo ufaola Krismasi wa ulava le abongai Yesu lo umatai se wa afetai wa ulava le bongai ole Krismasi Manu ile tupu otupu oya ole filemu oya ole loko lowa lopa tunoa waliutino tangata awa unile tangata nano posala lenye wa o mawai leola malesa olotonga Christina's Paya io e o ule pongai o Christmasi. Tonu mara minuto te ale tu la balu to radio Samoa so lima eva toru amo le wata pe mai pasta titi sale pema per tu ya Tania tato programa e marmano. Monis mai ala va ponga Samoa. Ia tachala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau
le malamalama foilea I o wala e papoto ai patolu ai le soi puanga o la upu e paia e ai le mana Praise the Lord. We worship you, Father. Praise God. Wonderful Savior. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lo Praise mātou God. atua. Mātou toi auria mai fo le nei afiafi. Mātou ngofie. Tai tama. Hao le nei fo I asolo mātou tama. Hallelujah. Whamalo whawhitai. Whawhitai te le lava. Whawhitai te mi uma, a o mea uma. Praise God. O lo le fina ngalo iau tangata tama. Whawhitai sisiri leo nolo mātou atua le ngate lau whaulatanga ato toa. Praise God. Wa ia le soi fuolo walo pele lungo le satau. Na maliu tanu mia e whawhitai. O toi soi fua manu malo mai o ia o lo wafiu lo tūtau pa tautama. Praise Fau fau tua mo le au pa ia mo tangata. Whawhitai lo upo lo ola o lo onga lue. E le foi fua e manu malo ia I e whawawau I so se teimi au so se mea tau alanga inai. Hallelujah. O luelua nganga pa ia lo so swan siri wa e fuai. Mo o tangata we o salamo moni ma whatuatua I ato ai. Hallelujah. Mo lo malo o se vi inga o laua fio. Praise O God. mātou atua e wila wana mātou whaitau mo mātou mautinoa. O e lava o le tua e te leonge vi inga. E whawhitai se avano e te tala. Amen. Si ti o alofa me uma I le amateina se o lava ina whaiwina. Hallelujah. Whawhilo ai se mana onga, whamalia se ngā lala whasa o loto I se loto o mā whatia. Praise God. Si tia ni a venga ngau sia ni amo I le mana o lau upu I le nei fo I afi afi. Amen. A whengau yo ia I lo wanganga pa I tama. Hallelujah. So se mai o e lavo le fo mai. O fo mai lawa fio Yesu. Hallelujah. Whai o e me sitiri. Praise God. Sitiri o wala sitiri e se lo wala whatunoa. Amen. O fina ngalo ia whataunu ue leo le loto le tangata. Tapo inga la usua e me se so se sa mo ola mo lawa fio. Ma tia lo matu whatau waa. Whafta i ele foi fuole ne fiafi. Amen. Malu pui puia I mato uma yo wa awa lofa tama. Ala ilu walo pelo Yesu le whafteiti ale. Amene mamene. Praise In God. Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Havi ele lo famaleanga leo le atua ele nei fo I tu la le fiafi. Ia ele ia Lord po kalami ne fiafi e whapena ona whatalofa ma whawhilo I atu si o tātou atu no pele o Samoa. Au sensina ta mamatina matua wo mai masani a inga foi. Ia e mai se pa anga masani o tātou po kalami le fiafi ma le fiafi. Whatalofa atu. Whatalo whatu fo iso se tāsilo whapena o na no whatapo ai ono le nei pokalame whao ngā ina lau au na whatau wa awale upu fulfola le atua. Whatalo whatu. Whatalo whatu fo le au na ia taito. Matunga lue fo nea fiafi malo lava linga lue malo le wha malo si wha manu e tele le atua. Ila usunga male ainga. Praise the Lord. Ia o te whatalo whatu fo i. Pi ele li. Le au so i le nea fiafi. Tautonu e lo no whatapo ai mai nea fiafi. Ia ai whaunga ina whi au na whatau wa ale atua. Ia mai se le sunga ia titi a via ma forfola. Upu forfola ale atua nea fiafi. Ma alo le ngā lue. Ma alo le wha malo simo le atua manon fina ngalo. Ma alo fo le alo wha le atua. Ia ona lasi leo lo whatalo wha nea fiafi. I le sunga ia titi. O ile le avia ma whi au nea fiafi le atua. Ia pula lo fale li fai pe la sunga le malo si fale ngangai
e laungaina ma fulfulaina upo le atua. Tai tonu lava i le sosoani o le anganga pa ia le atua. E maua i pele ma losi. Fale anganga i lau sunga wale upo fulfula tama. Ia ona lasila o lau fa talo fale nea fiafi. Ia o sina upu lava ma la fiong pa ia le atua e pos fa ma losi foi. Ia lo fa pea o e langona e ale alo fa le atua. E ala maliu Yesu Keriso. A tonu e tau alanga ina so watu le ni por kalami. E mawalunga lava le alofa Yesu Keriso. Mata upo sa tauru. O e le fafonga mai po e silsila mai foi. Tantanga i mai. Ia. E mawalunga lava le alofa o le atua. E tu ava noa foi le atua. O le talia ma le talia tangata le upo le afionga pa ia le atua. Ia lau filfilinga lea. Ia e manatua. A wale mama sangia lau fafonga anga. Ile maliua Yesu Keriso. Samoa e te le mawhaia le to asao le atua. E o foi o maua tangata. O yo maua loto le maliua Yesu Keriso. O le ala na e le vau ia e foi. Le upu forfola le atua. E whapena ona pisa o atua e foi le nei au na whatauwa. Ona le mawalunga o Yesu Keriso lewa. Amen. Walofangia yo ma ufo ia o langa ia ngata i lea i o le auso. Vi ia le ali fa manu e tele le atua po kalame nea fiafi. Ia me se lo sunga ia me se fo le fafonga anga o Samoa nea fiafi fa manu e tele le atua lo loto. Le swafa fa pelpelo Yesu Keriso. Praise God. Amen. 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 Ia leli. Hello, my dear. Amen. Ngā ti alo tā whātau wā. Amen. Praise the Lord. God. Praise the Lord. Ia leli. Ia nā ua whaawhiloa i ma whātalo whātu ia siau pele. Whātu lima antu ma whātalofa. I le pa ia lasi o Samoa i ona vaenga ise ese. Ia leli. Soifua manuia le lofo le tua le nea fiafi. Hallelujah. Tolu fitu tasilima i vatolu ni umera mfaina e vala au mai ai. Mana mia. Se so soani. Nā se whamtalanga tuspa iha. So se mea lava. Ole a matala tu whapenale nea fiafi. So se mea i so se vaenga o lou soifua. E te mana mia el so soani. A whai e au i ele upo tuspa iha. O te tatonu ala au fo i e se whamtalanga nea fiafi. Ai a vai ele o au yesi whamtalanga tuspa ia. Ia, ona wha malulua tu fui lea. Ia, e le so ngā mingoia fo ia. E le so na tau tala fo i se mea. Au na male lotu e wha maulalo, na o te tala atu lava noa, o tanto mafuta e fule ne fiafi, wha wawina le neipol kalame manu malo le upumoni. Praise the Lord, praise the Lord. O tanto, iei fo i le vai taimi o le Ia o aso fia. Ia pe na whaasoa se teimu ma vai foi. Ia via le ri. A e fia pāki i whaasolo akoa. O le whaafio au Yesu i lau loto. Amen. O le whaafio al mālonga. O le mālo whaalolongia ngā via le ri. Praise the Lord. Ia o ngā e pāki a lea ia so uma. Nale winga le whamtalanga, na e oli a leo o ia, wa iaile meingo o le wha moe ola. E te ola ma le mautinoa, o alava me tutupu le nei soifuanga, ia, wa e le popule o ia, ia pe mua i salamo le nā le tangata, ma wha tua ia te ia o ia, e leise anga sala, e leise pepelo i ona whafonga, ia, wa ia tau ave o tātou wha le tonu. Au fuse whasoa i se temu mawai le alofo le li, whaaftai fui le atua i lona alofa, i nisi fui o vaenga, ma nisi o avanoa te tala i le li i. E peona whaafonga sa mofo i o whailo, ia, e se tasio por kalame, e lalo le platform o le tala le lei, Vision Network, ia, o lo mawhai ona whaawai ma te tala ai, ia, le por kalame o lavo le awa uina lupu moni le tu, o te walanga ina, o le feso soani e fia tu inantu. Ia te oe le Samoa, lea e te manao mia, ia te oile Samoa, lea e te polonga. Me se lava, ia po lea te mawhatia ma e le mautonu lo mawhau tu lo,
Ia o lea ele te tauna whai, o lea ele me le te tauna whai, o lea se whamtalanga tuspa ia i le mea. Ua vea ma whaafi tauli ia te oe. Ia a whai o lo ma whaina tali ele tuspa ia. E manatu fo i lea fiafi le nei, a maso se teimi lawa. O lea ma whai fo nau i esi whaasoa le nei por kalame. If not, ia e whai tete fo le nei por kalame, e whai se upu e whaupopo i se mea. Tātou te whaatau waa, tātou te vai tau mawhai, au le lofa tuno le tua pefo na whaafonga Samoa. Ia, e leo se tala inga o se lotu, le nei por kalame. Manu ma lo le upumoni o le tala inga, o le upumoni, au le upumoni e whaatetau ia Yesu malona maliu. Ua, whaamanino le tuspa ia, o le whakua koa anga le kuspa ia sori. O le whatu atoa le na, praise the Lord. Via leli, o le tali fo le na so se tangata, so e fua, i so se mawhatianga, i so se avenga, i so se mai. A ye fo la le te mea ua ia wa onga mal wham taratara ino ni sio mea po ni whaafeside fso soani atu ai. A e lawe la vea koe le kapua inga ngai geia, i maria lau loto, a whai au yal tuspa ia. Maria la lau sunga, e le whakafa le awa onga. Amen. Via leli, ta oto pele upo le tua ia le me ta oto ai. O le whai te tenga o mātu tangata, o lo avea ma ave fe au i le teimi ma le teimi i le fsosani o le nganga pa i o le ri. Ia o le tūlanga fo i le o le whaafia fia oe, a e whangoa le o le fe au. Which is something ele, mātu te whamaulalo ai i le tu, we are very aware of that. Via le li, wa ingo tō mali o le, tele fo, teimi ali mai tia, ni tau sanga umawai, tele tau sanga umawai, ai o le fau al pol kalame, ma le langona fo leo nei te ngata, pese i fo le, oso mai le piko, le vesiri, oso mai le piko, le mai le maa, le si piko, ai wa whaafafonga le tō tele u lato, whaafafonga mal te toa, ele hai soli, te whaafkai le tua i le alo fole ri o loo, ma whaina whaonga ina pe te tala ina ele nei, awa noa, neo se tala ingo se lotu. Praise the Lord. O le whatu ato o lo tau aweina le nei teimi le pol kalame le mal whi au lea, o lea, ma ele ngā a e le te tau. Praise the Lord. Le tusila yone ono na e whaalua na lafo Yesu leo pule na, e le ma whaina sau se tasi, pe ale tosina me le tama. Amen. Alleluia. O le upule na e le avea mo tātou, tangata Samoa po tātou tangata nuese, o le wheau po le whamtalanga Yesu, e whatetau i tangata Israelu, e le ngata i lea, whetalai fo Yesu, e le i maliu, o le tāu, ui o ngai mei e vai le le e whoswani a joy. Pefona e whaafonga niso teimi Samoa, ia talatalatu o Yesu ai leo li liu. A wa iaia o onga ai Yesu e le te tau o na toe a wa wina e tātou. E le te tau o na tātou toe wha malo sia, ia pe avea ma ave whi au e ke sa mala ai liste ngata soifua. Tau o ia le whatu le whi au tau o lo malama. Via leli, ia masino ia te o tau mea winga ese uma. Alleluia. E wia na whainga tāma, ta te langona alo talo whainei tangata fuile ta te whaasanga iai, le telo teimi. E alo luale whaasoa, ia saulo ma le leo le na, ia o le lokua iai, ko inga ma le loma tua ua whailangi. Ia le ae, ia le ko anga le wha malolosi ai, whaime whai le loku ma ai whiside koe, ia la so si la fia la sa ma ia, ka ko ia. O le loku ko inga le ai. Ta lofa so le se loka lofa skanga kai. Ai fa fonga fu ne fia fisa moa o le pitole o le te ai. E fia fiso soni atu. Amen. O le fiso soni o le lofa. O le fiso soni e le fa kaua. E le ko ngin kupe. Simply fia fa soa ia te oe le e moni lo na lofa. Ia te oe. Amen. Le e moni lo na lofa i so se tangata soifua i so se ngangana i so se lanu whape ina tātou loa le moni o lo na lofa ana mentu puilunga santa lo e le aise si me tu e whaupupo i ai Amen. e le tu e whaupupo i si me kau whai loa i loa lofa i le tua e pe whan tau pese ma ia tu lo ma kau whai leo i la tō lo tau walangaina ia le sapaki o le sefurua i o ngā mea ia malia lo loto you read through the whole Bible. You read through the whole Bible. E le sisi me koe whapupoa ia Yesu malona maliu.
ato atoa ina, complete ina, matala ina le fai tutoa, o e sa vava mamao, a ua wha lata ina mai, ona o le toto o Yesu Keriso. Amen. O e sa le ave o senu, o le sa le ai se wha moe moe, au noa ma whea ngainga a Israelu, Samoa i tā ua o le whanaunga al tō sa o ailea, tātou anu ese, tātou o Samoa. O le me whena tupo i pele lofa i a Samoa, lo watu nu pele, praise the Lord, praise the Lord. Ia, e pe ia whena whaso, o ka kou i e kulanga whapenga, we worship you, Lord, o whalu penga ma, kupuanga ma me whapenga, ia o lona whaite tenga, o le ese o le whaalupenga e pese el Samoa ma mika el Samoa ma se tulo ma fefeke whaavalvale ai kelo Samoa. Ai ese lama le whaalupenga le kusipa ia whakakau ia Samoa. Samoa i lalo o le taito o nu ese, ai whaimaile upo le tusipa ia nu ese. Sa mua i whapaupau u tātou. Whanaunga al to sa i tātou. O le whasiri, o ia fia mika ia tūlanga. Na lafo ya le ipu filfilia le upule fe mai o mea sao ngā ua manatu o tauta. A o mea ia sao se whenga ngai le tua mai Israelu. A whawheta tau. Ia e leia mingi mea ngō se whenga ngai le tua mai Samoa. A pāta mai le lofa tu no le tua ua tawhi atu. Ala tu iesa talai atu i le teimi mai la valirua. I teimi a whel tasi valu tolu ono ulu whale tuai. Whawhetai le lofa tu noa. Sili ese o le tua soifua. O le eitia tolu se fulu tolu na maliwai. O ia leisi anga sala leisi pepelo i lonu fafonga. Ola se le vai e le fo ia alua lua o ku Samoa. Ia le wa lua o lua fa o lo o fa pale pea le alofa tu no le o le tua. Ai wane ngalo Samoa. O lo fa pale ai le fa vavau. Amen. O lo fa pale ai malia lo loto e ile kai me kai longo fa ia oe le te fa fonga le ne fiafi even fa pena foi maua ele kai me foi kai longo ai pio longo ia fa ko le kiki mai ali pe po fa ia ding ia wa ia fa longo foi la yo ngai ko inga mai lo ma ko ia po hai le wa ia po fea a fese ngu ai foi se tama tua po ai lava ia po se kai ka ua po ai lava ia wai le kangi longo va pe ngama vai ngi va si lang va pe ngai kameki a pio kama ia lunga pe wa papa fa ki kili wa nga se kokole masinga o me o i fa kalanga Samoa ala lava yo so la mo waku wosol masinga mo waku la lava e no mo lava por kalame mangaluenga mamana ale sili ese si fafonga ma tu o Samoa atonu e mangesol fafonga le Samoa ai Samoa e fa maulalo ma fato ese ma fa fetaya ile tu le upule la fatu ne fiafi e le ngana na Samoa fa mai ya o Samoa e fa vavau e mai se o pa ia e mai vavau o le fa vavau Samoa fa fonga ma tu you tell me o fail to spa yo fa mai o pa ia Samoa pa ia vavau mai le vavau o le fa vavau. Where in the Bible a fa yo tala tu spa ia Samoa i ta ua o le whanaunga to sa nu ese fa papa o fesa wel pa ia. Awa keika. A fai foi te filifili te ita. Na lo fia fusia ia te oe. Ma o fia musu pelo talinga. Ma tau ia te oe. O pa ia nga e oe kako se oli. O pa ia mika i Samoa. E le se upo pa ia nga e ke laka i le tua. Amen. A fai no lufale fe mai e lufale atu tale le ioa. Ia nga ke sila fia. E ku lua kangaka. Kapua ia kua kangaka. O lona whanono anga o mea le teimile nei la iei Samoa le ka pua iei kuma ma la fonga ia ma ia tuinga la fonga so le hallelujah we malama ina matautia o le mana o le toto Yesu Keriso e ile me sa fasai le tua tangata Israelu lava na le fai taulanga sili tasi le tausanga no le fale ai once a year tasi le tausanga ai no fasa te roina malingi lona to te lungo le sa taulo fa mal tala tu spaia nai loa le ai polea fale feta fai ua sa luina le me sa vai le me paia ma le me sili na paia me paia la ia tau tu spaia tau le tua o fesa we ka ko mo ia paia in Jesus mighty name. Hallelujah. Fai foi ka fiki ai ngia ngango ke mongi ma nganga ye poloka sa mo polonga ai. I'm not afraid to speak.
I le suafa manu malo Yesu ke biso ai se ha. Samoa na maliu Yesu ye fasauloto oe. Fasauloto mai le pule a satani. Fasauloto mai le pule, mai le fefeloti. Fasauloto mai le pule a le tula fono. Fasauloto mai le pule a le angasala. Fasauloto a veita tau mau auno le whengainga fau. Fasauloto urufale le me sili o na baia. Fasauloto mai le toa sa, lea ya ngai mai e te lela vatia. Samoa lo watunu pele. I'm not afraid to say this again. Hallelujah. Wana o Yesu Keriso. O ia le na. Makalai ma vai le me safasa. Ale wa e urufale ke urufale how mal po so te taimi. At any time, at any moment. Hallelujah, Lord, in Jesus' mighty name. Amen. Ya lo fa Yesu ya te o Samoa. Te le lava tia o e malama si fa fonga Samoa. O e malama Samoa. E o ai ke mongi lai fa aku le mele la kupu ya la kou. O e malama ya iko Samoa la makwa fa aku la vai sia. Makau kia ko sala ya ngai ma Yesu sungu ai lantou. Amen. Ale la ifo ai ma e fa loalo fa vale ai. In Jesus' mighty name, o to telo tatu tangata o lo le malam. I can understand. E alofa Yesu ya te oe. E lei mali fua Yesu Keriso. Na maliu ina Yesu loto Samoa lo watu nupele. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Te mai o lea, a o lona toto o ta au fasa te ruino ia, na iloa le fale po le fale feta fai, ua sailua ina le me savai, le me pa ia, ma le me sili na pa ia. Amen. Ona o le toto Yesu Keriso. Praise God. A feo mai kaku mai upo Yesu li. Pamanuia le tua ia toi. A whapeta la noi Samoa. Okay. O puia Samoa, putua Samoa, ma upu ma. Ai paua upu te sawa, ai paua upu te manuia, ai paua upu te olai. O upu lena tau, ma whasa tau roine lungo le sa tau lo. Le aisanga sala na ia tau aveina. O na lo na lofa ia toi ma. O na lo na lofa le tangata. Hallelujah, lo ola polonga I lalo ngaluenga whaia ina sa tani ma le malosi al pauriuli. We worship you, Father God. Wonderful Savior. Ma ele ngā a ele te tau mafia fia I Samoa. Ia alwhano noanga nao le loto. Ele ngā te mafia fia I Samoa. Al mafia fia fo ie kongo whainga loku. Even so-called Christians, ke leo aunga makai ma whaiwhi au. E leo au na uma, whawhawhonga malmanino. E leo au na uma, ai ole toa tele. The majority o au na I Samoa. O au fo i olesi Samoa. Au te whawhetai le tua I lona lofa o mwhaina whapupulaina mata o le tangata whatau waa. O mwhaina tala noa antu le lofo le tua leo se tala ingo se lotu. Ai o le tala inga o le mena tupu I lungo le santauro. E taunga talo tau Samoa. Samoa lo watunu pele taunu ka. E kaunga kalo kau. Amen. Ia lawa kako ke mika ngisi o kangaka, ngisi o kupuanga po a. E kaunga whai whea ma pe ialanga e koe lori o koko masaanga su e heile. Le au Samoa koko masaanga nga malo ai makuko kasi Samoa whawhikai malo whawhitai au le whanono anga o vi ia ai Yesu. O e amana ia ai Yesu ietala. Pele ai, pe ua kau ele kangaka ma whao ele kangaka le vi inga o le tua te tauna vi ia. Awane ngalo. E de kupunganga oso ka malongo fwelongo fua vai lo loa. Pai mai leo kangaka tole, e leo se. O ea le leo le tua lo wheka lai, o le almenga kupu, akiola e angufe, aisha, e ke le ulangia le tua Samoa. O le lofa tu no le tua, le mawhai e manava pe tu tonu mai, manava I fafa, even though, o naite a kensi le tua iau mena whai. Ai ona o ia o le tua lofa, o loo wha pale pea. Amen. O loo o no sai pea. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Atenai. So le a se mkwa mkau kia kou loku, kou wola kapuai. Mkau kia kou loko kangaka kapuai. Paua o lewe mai paulo so le ain menga kupu atenai. O le ko ke whaia malele I loa whema ia, mo le tua e le o iloa e whemeltus pa ia o le tatau. O oe le tangatau e filfili mo le tumai. E tatau I le alu watu I le tua o na talitonu. He is alive. Amen. E leo se tuoti. O le tua lo soifua. E ui ana maliu, ona o tātou.
Tutongi ele sala le tangata. Hallelujah. Ai leo se tu o lo oki pea. E leo se kua pea o le ule o wali ianga. Ngā kalakala ngofai mai. Mai le ngol perfeka. Fai aku ele perfeka nga ya. Hale, fel kou kama. Fel kou se leo kele ya. Leo kele ya yo moel kou perfeka. Leo kele yo moel kou kua. Ai walu fa kauma. We worship you, Father. O loo soifua le tua. Samoa. Via le li. E lofa Yesu i hachoi. Te ati tala noa whapea. Ona o le taua e le whaletino e whalenganga. So I am speaking in Jesus' name by faith with the authority. Amen. O le kaua e whalenganga. Au le whatu. Te ati fia fusi i hachoi Samoa. Ka ki fia mingo foi le menga ke leilo ai. O fatu se fe sosani o le lofo le sosani. Samoa le mali fua Yesu. Praise God. Be ngalo ngisi me lau kakalo. Be ngalo pai malafai. E fa mole si mana tua i fa men tupu lungo sa taru. Amen. Tonga kalo kau. Praise God. Me foi na tata lo fai telo au no mal telo fai au pepese ya Yesu. Ai olo se fulwa ai sole. Pe ale ai se fulwa ele a ko ale mali wo Yesu. Really? Uso au no fa fonga ne fiafi. Really? O e malama ele se mete fa popo ale mali wo Yesu keriso. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sapati. O e malama ele se mete fa popo ile maliu o Yesu keriso. Amen. Otherwise, ya ese foi lale na tala inga. Yeleli. Praise God. Tatu fa maulalo tatu fa ftai le tuelo na lofa. Hallelujah. Ma ele nga ai le tau mafia fia i Samoa o le upu o le tau tinonga o le aungani le apostolo na fa pe foi lo na loto fa mai o lo manao le atua a mafai ana tema o i ola nga ka isala elu lo a inga le tino. O tangata le fengainga. Hallelujah. Aisha, lato ma ele nga ya te oile tua awa le tusa ma le malama. O le mewa tupu na mata le ma ele nga e umangi wo le usikai. Mai ya, ua lato whaasanga ma whaatu la lato lava mi tonu ua le usi taia i le mi tonu mai le tua. La mi tonu mai le tua o le men tupu ilungo le santoro o Yesu ke riso na whaasata roina. Leo ni ngaluenga ina nei mita vale astangata. Got nothing. E se me kako ke mika vale ai, we got nothing at all. Nā le whawhetai le tua, firstly, o ia na mo ia lofa mai, e ala ilona maliu, whawhetai le tua, lo o moa pele malosi ma nawai tu tonu ma nawai, whawhetai le tua. Praise God. Hallelujah. O le foi, o le lava tatu te mua le ola, El makau kia le mea li, so le whai mai alkala kuspa ia, me la apostolo, so le, se a mua lo le mea, ai mua le mea, o foi lava ngā, ia kupul fale kong. Ai ol fapipi inga lao mau fo ia voile ia manga o e justify ele me lai manga o ai. Finka. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Le ol tala tuspa ia ele ngalue o che ai. Ta o file lei mai mangingo lo fa fonga le au nge ke fo e fikaka ika. O le fina ngalo le tua a le ngalue o le ai. Via le ele fina ngalo le tua o le tua lo fa ele fina ngalo le tua stanga tai o la fa tala le mo la pa ye. Malia lo loto o te ita. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. I want to fatala le to si mai lunga ve mai ya e ile li nga fiu e kangi mo loi mata a wole se me to li liu ai le fina ngalo lon tama. Via le praise the Lord, praise the Lord. A misi le pasi. Ka ko fo ye usu ka ya. A o fo ka ya e mo e wa ke i fo fa pe o e amakal fiku. Se tala la tama. Ai ke i fo wa fa fiku Ia ngau si ngau vidia el kopule po lau supervisor supervisor ya sorry lefa kwa ala nge ya inga ia kua kai ka kwa kauso kai au fa mol ia vai vel manga ia e wi ala pe fol nga ka el supervisor lau at least like if I lo kai au fu e kwa usu pe au lia kule lo fa mala ngale yo le tu la te malo si mo le ola. What I'm saying is this, ai umaloa ka pungil fa ko ma lia lo te le se sala mo le tunga mau
malia lo loto, e le se mengo se toi ava noa le toi maua le foi awa o ni se tangata a misi sitianga e ke ui lalo le maka o le pelu. E le onga kasi mal kuspaia nga wa onga, o le awa onga le na, e ola le matata ui tangata. Aise a, o le aola ile se tangata vapea, misi foi pasi mo mua, la ile si pasi ronga lua o le alu lalo le maka o le pelu, ia la fafenga alu lalo le maka o le pelu, e o lava ile kimu, pe foi onga pese pese ile sunga le awa o le telo temi a, e lui ilo taloto. Vave yonga fesuia ingo vai unga pe akimu lasu. Ia la vave ala linga e ui lalo le maka o le pelu, e o ale kimu a wele loku ai. Fafelanga uila lalo makol peru e o aisi si kamai fula le vai makua wele via leli mana tu wai se fela tala le ke le dol kala kala fai ko kala ai ol kala mo si ta si uso ona au fengaluenga le melo ke ngalue ya nga iskengi na ya le uso ya ingo pen ka o mie le si masingi ya o loa ila mo si palangi via leli sa il mako health and safety ya mo walula e foi já picola foi fai le foi tu ya ma lo ave fal mai ya ma fa ka pipi ma ka vole mo kom foi ave ma o le fal mai mal si palangi le ele ya ka mo sai lo kalofa vai ko ki ngale o yo le uso jole ya kuloa o lo kong male finga le ya male fo mai le kong ya fai lo sai dinga un fo ko va ka kalima jole io le avo le meglio ka un avo lo ka kua ka pio lo ka kua le ka le fa ma fa mai wa ma fa kingo e kingo le kong nga wa ko ka wa mo ko yo ma jole sa vali mai fa fo le ma se me ocupo ole ya ele foi esa kakala ai lo ka lo ko fa peso ke o fo foi ali ya e se me fui le finga ka inkalia ka ka Yesu le uso foi ke jango le uso sad to see fa fonga o tato e o ai uso ke jano tato te fa tau va e le se fia mama e le se fia mi o tonu o lona le lei o tau le lei e tato o tau a mi tonu wina fuina i tato ona lona lo fa lona maliu ai e ui tato ile na ila to uma wena salamo ma fa tua o tala na tu spaya salamo ma fatu tua ya Yesu o manuia malai awala maliwa Yesu manuia yoe. It's there for you, for the believers, for those who humble themselves and have faith in Jesus and what he has done on the cross. Yesu ke riso lon suafa. Praise the Lord. Al fa tailo talotu. Samoa a misi le pasi ko mo furisi pasi ele fengaluenga ngi ko uswe ka pe ulia le lo foleri ka ko ie alu le fengaluenga le asusa i fa sala nga mesuli nga kola mai pise yem ko pa ia le asusa si fa fonga ma to Samoa. Praise the Lord. Ai no fa pupula ina le tu o mata e ala lana upu nga lua lo na nga pa ia so le waso uma waso le tua e ku kusala asusa ma la so fu aso lua so lulu so kofi so le ko ngai o le si asusa every day. Amen. Hallelujah. O lea waonga. Ia po le polkalambe le tuana fatamo e mai Israelu. Lea leinga o winga le meingo o lea. O le sapaki. O le sapaki. O le fako le meingo o le sapaki. O le malolo. Fe mele upo Yesu Keriso. I am. Wa o lo malolonga. Fa wa o ia chau. O le anga malu ma le loto ma walalo. O na mawale o le malolonga o lo wanganga. E usuala le kingo e whenga luenga. Ai makwa ha. File mua lo loto ma lo wanganga isia. Wa e sala momoni ma fa a fio o ia. E o me uma. O le na maliu le jang sala. I lo loto. Beautiful. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. E leo le sapaki la. E fiu e kausi sapaki ke le. E aki ringe polonga. O e whaafonga sa mo ne fia uso au auna. Tatia lofa ia te o tau swafo Yesu. Awa kuke le fia mai. Ai a whaio lai fia ke kau ai maa mai. Whawhikai mo whamongianga e le ngu le polkalame. E ke le sao ai. I le ola e whawavau kausingo ngā mea. Only Jesus and Jesus alone. Wa na o Yesu na whaasata roina. Ke lola apostolo Paulo kanga ka fia kausini menga. Kai ai malama fesiri oi ve mai o Yesu. Le te sawama yai. O le mewhenga tāia te oilo wa ai tui. Fesiri lola kules fesiri mai ya. Oh, wow. O le alo fina ngalo. O le alo fina ngalo o te whaia.
Mana ia pe ona languna lea ma e malama I le tua o le na mo ia lofa mai. Praise God. Ke le meo lo whako e se ai. Ia o le loto leo le atupu ia te oe. O le alo fina ngalo ta maa. Aleluia. Ta ua I o le tatou malama ma ele ngā e le te tau. O mea makau ki ai o le ma ele ngā isa mo. Kua iei sia kungu. Kama leo se fulua I o le makua mafia fia. Pea mara iwa lima, I le iwa pasenge o loku whaola ingo lo lako timandinga. Ka lofa. I le wa mana ia o tau Samoa lo watunu pele. Au no lo whafafonga, lotu lo whaia ia mea. A wa o whatu la whanoina. Ma peise iwa whasanga I tangata leo whaia. Al me whainga kaole o le fiwa su el kusipa ia po a o minga mea. Of course o le wa o kusipa ia whakakauts fulwai. E le wa o ina Yesu mole e ka le sia po o ngaka Samoa. E le ia o inga la apostolo filfilia le ipu filfilia whapitoa monu e se o se awa onga mo Samoa. Po o le ka le sia foi. Al whainga tala na, aleluia. O iela le awa o ina. O iela le whasala ina nei tangata talo whai. Ia le loko e Malaysia isa. Ia o vaile anga o le ise me whaise fulwa ni iasu. Al kangaka manga o mea ia. Ale wo polo kai le ala ko le si loko ngole le malama. Se ko laku. Ai kangaka pole au nga por kai por fai au manga o me ia le ni me ka ko. Ai polo kai le ola fia ka mo fai o le kangaka le wa le se me fa kingo ai. Mo mo le ka vidingo me le pe fa le longo ma ele ngale ka ka ai polo ngai le si. Le la ngona i le si ma wa lungo le lo fatu noa. O le salotonga o le faula tanga o le maliwa Yesu. It is a freedom. Praise God. Real free. Freedom. Free indeed. Amen. Alofa tu noa. Sili ese ole tu. Te loe kasi al me kau polonga I kako. Samoa tasi al me tau polonga I tanto. Olea. Ina wea salamo moni mai fatu tua ya Yesu. Hai sauni au na ilalo na alofa tu noa. When you are serving the Lord, ole wea samita ilalo o oi. Ole au na fatu wa. Lai tatu te au na ile master. O le tua soifua e o me uma. His name is Jesus. Vi aleri. Tu mau alofa te mai lunga ia te o tō uma ma tātou uma. Ngā tia alo tātou whatau wa. So wali le waki ali. Vi aleri. Angale le tua ia te o le nea fiafi. Praise the Lord, praise the Lord. Lo matala le tātou wa fiafi. Ia au tatono fwinau sa wali le wati. Ia te fia kalakalangoa. Ke fia so watu ma le loto e whamaulalo. Via le o le fatu o le feau o Yesu na fasa te loina. E leo se kala inga o se lotu. Firstly, e ke le sao se lotu lua. Ia, mātou te leo mai kala I se loku. Malia lau sunga. Hallelujah. Se o kanga e whaikau pia. Se o kanga e whaikau aku mo kakole. Le maunga. Via le praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Valu tasi tolu fa oni maiva ia pole olu a fitu ono fa falu o tasi fanu mero falem faina e vala o mai e pea mai al kalame. Love to. Via leri. Kei veka o kusi kakou. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Lan mele nau yiri li fam talanga li mai dia. Mawalunga telele lofa tu noa leo le tua. Leo ninga luenga ina nei mita se tasi. Free indeed. Free indeed. Nasa tatu tala. Nga le wha mau lalo o tātou loto. Si whai kawa kusi kako maulea. Lia leri. Praise the Lord, praise the Lord. Au ne foi, le au soe au te le I aluatu ma le siri o upu ma le poto ina ua o aluatu ia te o tau ilo tala iatu ia te o tau le mau a le atua. Awana tonu lo manatu ia o le loa se tasi mea o uia ia te o tau ai tau lava o Yesu Keriso o ia lava na faa sa tau roina. Amen. Wow. Kau ki ngonga la apostolo filfilia. A whai ke le fie whafonga I tau tinonga po a onga la apostolo Paulo. Se tu loa, lona winga, whesiringia lo kau ngunga.
E leo Paulo nga maliu mo kako o Yesu a o Paulo o le tangata na filfilia whapitoa e le tua soifua e ala ia Yesu e momoli mai le fe au ia i tantou. E peia fo ia se kala laka mai ko inga fo isko inga o mose ia e leo mose o mose wanga o se wanga ai o le tapenanga mal por kala mele tu a leo ska kanga ka ia mose mali e fe ololo fo ia ko sa le tu o kanga ka e fa sanga kau i au na filfilia a le tua. Tatu fa maulalo i rumo le li. Ta pena foi la kamala. Tatu tino ngale a Paulo. Au man fa malama vai atu Israel a jole ai manatu o se Israel ia fa fonga mai sa o peritombe i le po e valu. Le ainga o Israel le pengia mingo sa pengia minga le beru sa beru i la le tu la fono e makau kia o le fa sai o kamalo e kausi kula fono kama gigi. Feiloa ia mai Yesu ve mai la pisi umangi mea. Amen. Ya leo sa mo kau ko ya mai kau kau. Via Yesu sa mo alofa Yesu ya te oi. Tau tino le tangata o le ipu filfilia na momoli malfina ngalo le tua mo tanto. A foi o le tua na filfilia fa pito Paulo monu ese. Ai le fia fa longo ila se sa mo po se fai au pe fa kafa ya wa oisi me e fa kafa isi me langa mawai ta lo fa ya te oi te siringia lo tonu ne upo tangata le ele mo fai no matu fai se me le te tau male upumoni na o mea e te tau male upumoni mawalunga siri ese le lo fatu no se ko fai kau ko sai mai ava mori via le au ne foi la usoe o te le ya luatu ya te o tou male siri o upu male poto ina waluatu ya toto ilo tala yatu ya toto le mau ale tua o le mau ale tua a wana tonu lo manatu ia o le loa se mea e tasi au ya toto e tau lava o Yesu Keriso o ia na faa sa taulo ina. Amen. Woo! Hallelujah, Lord. Amen. Kau kia sori. Ma kau kia. Ele ye se me ko fa popo ye Samoa maria lo loto. Fa maulalo tato loto i lumo le tua. So se me lava wa onga fe ngai tua, you name it. So se wa onga ole fe ngai tua. E a wa olo so stangata so fu se wa onga fe ngai tua i fa pipi ya Yesu. Hallelujah. That is a different gospel. Ya pe mo foi na fa pe atu sorry. That is a false gospel. E fisiringia la ka unga. Wa na o Yesu Keriso. Na fa sa ta roina fa meltanga ta le tua e leo le poto i upu wana ngeri ka ka mai soli ka kilenga kia se tulo e ye kele au ngai popoko ku ya kaika kele au ngai e lo pe fali mo ngo fiku se fulu ia ngangana ma fainga ngangana ai ka mo lalo lo taloto i le tua ma walunga sidi ese le lofa o le tua soifua na fa mo lalo tato loto ana le seu no lo na lofa tu noa la se kako mema fai. La se kako kala fai. Ai ona o lona a lofa tunoa. Vi yeleri. Tere tangata. Ika kele. La meka ke. Ere mai mawa se kamai piko fa pe o loka mafo mo loka loko. O ai e atama mai fa malole nga lu fa malole sa ili fa malole fina wa. Ai koe foi mai ili fe au. Me la apostolo e leo le poto i upu ina nei fa leo nga ina le mta upu sa taulo Keriso po la ka mai po la poko. Ai afa ka fa ima afia ai le mawalungo le maliwo Yesu Keriso. Say too low. That's nothing. Amen. That is nothing. Leo po la apostolo fe mai ya Yesu Keriso le na maliu. O ia le o lo mato poto o la mato wa metonu le. Yo le ala se poko e fa kusa poko le. Ato toa ya te ia me uma. We are nothing without him. But with him, we yaleri. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ngā tia lo tātou wha wa. Wha whitaia i le tua lo nā longa whatu noa. Whi awa lo tau walanga ina nei Jamie. Ma e le ngā e le te tau. Samoa lo watu no pele. Usua au no lo whaafafonga. Le se tali. Ole te talo mātou loto, usua au na foi. Ia le li, amisi la tau o la foi ma finfinau lo pumoni. Tātou wha malalosi tātou lo te tele.
Via le ri, ke le yo fale kongo lo fale kongo so ka ku kongo Samoa, o mo kwa mo ka ki o le o ku Samoa. E kumu lo ku o ku langa. Kumu lo ku mo kwa. Via le ri. Mo ma ele ngale ka ka kom ka ki ah. Praise the Lord, praise the Lord. So se vaenga ya yelo po le tua. So se vaenga. Amen. Hallelujah. Na ave me lo po Yesu, ngamo fu o to. Ave fu a wol fa kawa. Ele su enga ka ko mele su enga ka ko kupe. Ma walunga si esio le lo fatu no le tua. Na fa ma ulalo le loto. Be ona taua. Au yel fam talanga loto umi se tatu temi. Tatu Samoa. In Jesus name o se pili o le afeki Samoa. O le nganga lotu, o le nganga o ainga ma le nganga le o le nganu o Samoa. In Jesus mighty name. O se pili umanga, ele pekia uma, ele mana o le toto Yesu Keriso. In Jesus mighty name. O tele o tatu tangata, o le malama lama lava. Via leri. O le tele o tatu tangata, o le malama lama lava. Ya fai o tuele ne fiafi. So sonia joe a fete fie lo po nga ke a feki le spiri ngol mol spiri lotu. Religious spirit. Ya or kama foi le e lavla vea kulole ka le siele ke yai. E vele oso lungo lo ko mo lungo sori. E nga maliu so we ka le sia mo ai. Even for ya mato nei se tu lo le yo foi e foi le ngole ka le siele ma ke lo ku ai. E le kala ya le ngole lo ku le sa wai sesi. E sao il suafo Yesu le na maliu pe sala mo le tangata mafatu tu ai. E ka ulola lavla vele lo ku ai oso pe wa. Ka woso elo ko maulunga i walava na fai lo ya te oi o le ke safai le mele anganga lotu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Anganga lotu. Praise the Lord. La vale na so swane tu le tu langa la nganga o ainga. O le tala tu spaia. Awone alo mata mai lo ainga. Of course. Alo fai lo ainga. Ai le sidi lo ainga. Na lo o Yesu na maliu. Can I say this again? O tala tu spaya awone alo mata mai lo ainga pe ala to mana mia love Joswani. Help them, be there for them. Love them. Ai awangi sidi lo ainga. Amen. Nga ye ainga Samoa fa longa ya kalinga e luo kalinga Samoa. O fa longa la kalinga ke longa kanga ka. Ngai kama maku ye fa pe ngaola tu langona e le o tato uma el totele. Elo pe fa fongo foi sita mama sinana ya la fole upu mai e te toi mo le to lua ele ko mo se makua o le ala wingo le vam tala ke o lua ko so se ko lua ya la fa ke ari wo mo fa pa io o la wo mo fa le fa le ka ko ngai lu mo le tua o la male oti pa la po u mi pu pu vi ele li angale le tua ya te o Samoa nganga lotu nganga wainga tatu wo lo foi ka ku wainga. Of course. Amen. Especially in your kakuainga le ikaria falkanga, pray for them. If they need your help and if you can, as a believer, help them out. Amen. A foi que le mafainga so soangi, ya o ke popole. Atu no isi si temi foi le tu se me yo au mo tatu lima so soangi ai fa kawisi Fa kawisi fanga vai au si. Au se pusa vai au si Olo so fua le tua. Praise the Lord. Nganga wa inga. Michel kamanga o le pule malosi. E kai ofa kasi le nganga wa inga ma le nganga le o le nganu. Alona fainga tala malona heavy o le nganu. Fao le vi inga o le tua. Na ke mala malama. O le tala tuspa ye te ele tua ye fa maulunga e fa ilo nalo fatuno ye lo to fa maulalo o lalo ai mawai. Malo o lalo o lalo. Ai fo o le tua vi ai wa fa funga lalo le si o le manga o le mela ia maua o le tua le vi ia te ko laku langa ma fainga loko lalo maua lalo le sikanga ka ai me ilo ilunga le mea ia nga fa mai lo le ia o mako wa ngalo loa le tua na sitiena. Praise the Lord, praise the Lord. Ele lilo se mea maria la usunga Samoa ka ko kile pala fu le tua ni tatu upu ni tatu fam talanga ni tatu longona. E sila le tua I mea uma. Hallelujah. Maya awai fie le tua mafuta ia. Ina o lea. O le whamaulalo. Mga keke le upo le tua. Aisha. Knowing for sure. O le upo le tua. A fetalai e taunuu. E taunuu fo I le teime le tua. Le teime tantou. Ai a kaungu fo. E kaungu mo le vi inga o le tua. Le vi I ai kako. Amen. Vi ia le ri.
ave sau pati mo Yesu. Mungwia lo loko au ke pole kaka ko ke fa fonga fa kasi. Via le na mali fo Yesu mo le au le fia paki. Na mali fo Yesu mo le au le kalia Yesu. Ka upele fe au le lofa. Ta upele fe au le lofa tu noa. Hallelujah. Ya ai ola temi mun muri ya. Ku vole o ia ma ai leila se me foile pero manato ni si foile fa ma ya e loa e o lunga ka ko ke loa lunga le me sa o mo ie le ai fa mo so se kanga ka ngana le na ia tatia lo fo to telo no le malama ai o lo pumonia o le ngana le e fa loa ai e le o ia Yesu lo wola aua ne manatu le tangata masalo salo na te maua se mea mai le atua e maua mea mai tangata a mea mai le atua misi ako a nge ke ka ko fa pe wal ke le funga ka mai au ke le mongwia lo ko anga lo ko o mongwia lo ko anga fela furwa can I say this again hallelujah fa mo lo tatu lo tu lu mo le ri e fe o lo fo ya le fa maongi ka bidingo ka manga ya me shale mele ko fa ya li mai ti ole o fa si devo fai le tax refund ne ko claim ka ka so la ke fo ya o ngoma le makaka o fa ngi me o le mangere ya ko se ko lua fe ka ole taiting ole a inga so le ku se le se fu lua fe ya vakula ya mo mai vai lua merka menga fa fonga o le o la ye fe menga ka si fa fonga ne fiafi ke fu lo le maka so le let me say this to you a le salamo e ke le la filu mo le tua e ke le ulangia foi le tua ona o le lofa tu no o le tua le tatu te olai le ala fa ya sia o menga ala pese ye le kupo se mea e kuwaia ai le salamo ya malielo loto e le lilo e pea maliu Yesu na maliu ona lona lofa ya te o mau sa molo watu nubele ya wa umaka ko la kapungi mlo kuspaia malo le usai Meni. le sia lofa e sidi ya tu ile lofa o Yesu Kristo pa pe ina tatu loa na maliu le siang sala le spepelo tau ave o tatu fa le tonu hallelujah na esa tato upula se tato me fai tau tia le nei atua ma tau tia lo na lofa tau tato fa maulalo ma tato fa tai oi le te fa fonga wa mo isala mo moni am fa tutua ya Yesu le na maliu mo o mo au ma lo fa fetai fa malosi o te fa vai hallelujah fa malosi Praise God. tu mau ile lo fa tu no na le tu ele ni ngalu ngi mika sikasi pa for those who live ngalo lo ko ile isala mo moni am kalia Yesu ya o le fe auto wave monua molo wava noa. Na apostolo Paulo no molicino ya iutaia fatasima eleni le mata upu ile salamo male faa tua ya Yesu Kristo. So upu le nefiafi. Samolo watinu pele. Wala vati ngama finga taulo tatu fe ngai ile aso mole temi o fe foi piko e ui mai ai. Wana o Yesu Kristo le tali. E mawhaina tātou whesosoan iai, mawhaina whesosoan ia tu mātua i whanau i mātua, o whea lava anga i lau whesosoan i, aere ke me ngakai. Ele ke me ki kango koe lau kango, e leise me mawhai. Ao lo soi fua le tua, e leise me whainga ia te ia, o lo soi fua le tua, o lo ia te ia mea malava. Pau o lea, wha maulalo matalia o ia, wha mua le tua me tātou te whaia. Hallelujah. Pe ngalo nisi mea, Samoa. Ya, ai wane ngalo Yesu na maliu i lau loto. Ia pe au vini ngalo wha monmoli lau te talo, ya e mesi ale tangata o sala momoni matalia Yesu Kristo e lona o langa. Ang leile tua ia te ole ne fiafi. Lo yel pol kalame lo fa ngaina foi taiao e lunga ole network na le platform na hallelujah ole tala lei via lei network ya onam faina mo wai valu leso taiao le po taiao. Ya em faina mo wai man pol kalame len fatonu foi le po no po ile fitu o le po la stona i fa fitaia ile tua ngati lo tatu fatau wa Amen. vi ele li fa mon vitele le tua ile fa fo anga la fa i te talo le nefia fi lo matu tama fa maloa fa fitai te le tama ya matu te tino ma le loto fa maulalo le mautino ana le seu no la valo lo fatuno Hallelujah. fa fitai fa malo fa fitai lo matu tua ya wa ai foi por kala mene fiafi te wala ngaina lo fatuno le mawalungo lo maliu Yesu Kristo pa yatu pa yane pa ifo tama so se Samoa na fafofonga le ne fiafi Hallelujah. o ne foi fuala upu pe ona fetalai Amen.
Ai fui se tasi o ti ngā ono le malama lama. Whamona mole ngalu atu ngalu eifo lo nganga pa ia. Whapupula i ona mata si malama lama ma fili fila i foi mo laua fio. Ini yaso to toelo matu watua. Ang leita mai so matu watunu pelo Samoa. Whainga malo i ona teitai saunia lau whaola tanga whamona mole. Mo i la tau manu o maua le avanoa tama. Pulenga o le le tio e le whaangaloina te talo le au na foi o lo tute ma le ainga. O ao lofa e whaalo loa lo matu watua. Tapu inga le auso tama, ne ia fiafi. Tu mau ao lofa e leo noa tama. So se Samoa mantua ne pol kalame o no laupu moni. Bless them according to your grace, according to your love. Tu sai malau upu lo matu watua. O maola whataua, ma le whanau tama. It's an honor to serve you and to live under your grace and your grace alone. Le whangaloina, le aingal whatu tua lau tele iso se ngangana, iso se lano. Lo nuo isa raelu. O tangata o le whengainga. O aolo whai whalo loa tu sai malau upu tu. Mau ia te ole vi inga nei maso. Ma malu pui pui a lau whanau. Iu a ao ma whanawhana, iu a aolo whai le mana o lau toto Yesu. Nei maso ume o lava i le whawawau. E ala ia Yesu le whaftai. Amen. Thank you, Lord. Amen. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Praise your holy name.
i le keriso Yesu o ia o le ali i o le fi le mu so e o ana nafi e te leto e mama mai le taimi nei e te fili fili ai o lona fi o mai tu te leiloa le taimi e tu mai Se pong Mario pena lai ai o ye tuai tua manoa le li ya lau pilinga ya me se lo pai talia na me soi fo mo wolai talia ma le talia al talia le meta ua piong pa ia lo tato o tua sulu yo tato bai al mam lama yo tato bona ai tu ai por clame mal malo lo moni pena na pasta titi sale pe amor pa tu ya tani mori pa mano mor pa tai lana ona mor tua mori po ya tu lungo alas pa pongo nei por clame ile sa o moa tai tora mai ona mana minute te ale tu la iva tu ale radio Samoa su lima iva tolu a mo mana to lo malo le ta po ingal malo le tu ya tu lo nei ma tu no ma ye me su sound po in malo longa ole nei po ya anga leleri ai peron file mo to malawa ya me se o mano longa pile mu ya o lofa o leli mo le so ataya le lofa le na le tu le to so fo mo ta so vola le wa ta pe mai sunga to ina ya to ala o wina pa no o ma sunga to ina ya pulu europena le va si mai po sunga to ina ya fiu kuini ta ala ya oni spo po panga te tonu ya le lofa le lofa tu le sunga to ina Piu, ya i pele anga leo leli, stain po I luma tātou whē loa I le anga leo leli. Ya, leo tapen mai, to ina mor por klame to I wha alona. Leo loa I alofa o si mei alofa ponga Samoa. Yep, te manatu e toi o whalofa fōi ma toi whatalo whātu le nei tu la fiafi. Tātou por kalame ma sani ai o whaautuina ia toi whaolaola le unua ia lofa. So onga neu por kalame lungo le ala leo. Lo whianga iei fōi ma lana u auna le matua tau langi a taito. I le whaafoina le nei a fiafi, a le nei a fiafi e whaafila i atu. Ia ma le mamalu o Samoa uma o e umwhai o na maua mai fo i nei por kalame. Ia awa lawa lo tātou whanongo longo i le awhionga pa ia le tua. Te manatu le nei fo i aso sāsa whia ngai ei fo i o tangata ma sauninga. Ia le ngata I leo le taitai o nei por kalame ala I le ala leo le whionga ia taito ma le pa ia o le kale sia I sunga I whawhia ngainga mo lātou whaletua ma le manu e kale sia. Te manatu sa maua ni e kale a ni sauninga fia ma le manuia. Ia e ala le matanga o fia le tau o mai e le li. Ia e le ngata fo I lea. Ia o le upu fola sa whia ngai ai ni nei. Aso le aso sa. Ia te manatu o le tātou por kalame ia. Le wawea ma fonga fo il por kalame le fionga ia. To ala whaafonu, ia iei le whaunga le tua mo ia. Ia wā lava le mai o le whinangalo le tua. Ia ele oso mātou por kalame. O le por kalame le tua e ala ila nā fionga. Na ia tofu mau e tangata le whinangalo le tua. Ia la punu mailo wau. La uwhaia le tātou tano. Whaaftaita mailo wanga le lei. Wa e toi au mai le soifua mo le olo o tangata. Wa le ai aso mātou loto e whai pe ana sia noa.
mātou te ala mai ua le aise ola, o le aise mānawa ma se ea mātou te mana waina, ai ono lau a fio o le atua o le alofa tu noa, o na nafi ma le asoe o lava i wha mau, ta mātou wha peatu le ta mā whaafitai tere lava, i lou mafuta ina o i mātou o lau whanau, o i lava o mātou tangata to i lalo ma se, whaafitai ta mai le aveo mātou whale tonu, whai maa wala i pūni tia i lo wanga le lei, sa aune wha fo iatu le vi ingo lau fio e ala li nei por kalame, e iei lau wha au unga wha mole mole lau au auna, le ngata fo i leo, fionga le matua o lo whea ngai ma le wha fo ino masini, wha aftai lo wanga le lei mo ia le tō mai ma le poto, a wā lava le awatu i lunga le ea ia mala malama tangata uma, ma ia i loa oe le atua moni tō tasi taria le mātou talo wha mole mole, Yesu le mātou whaaula o mātou talo mu whaaftai atua nei. Amen. Tele lava upu i manu ai titi lava upu i mala. O le vi inga foi o le wha manu, le wha aftai ma le wha le tanga. E le au e le lanu e le lava le tātou ngangana. Ia e sula ina i pele a lofa whelanu anua i o le tua maruna lofa. E le aise tua oi mo le tangata e pele i lona fina ngalo. Mnato le ua ta mua foi le usa o nei a puru e whawhilo i le pa ia. Sunga le au whainga ruenga pa ia le tua i punonga mai ka le sia mai se le whenga i malama o mau atu i sauninga ma tāpua inga mai se le lolo no whato e ka le sia ia me se o Samoa o lo au mau malala i ta whawhia laulangi ia nei awa noa ia e whawhila i atua i lava i le ainga atua le tamaa le alu ma le ngang sa le atua tolu taspe ia ia lo whamanuia i lau whaafongfonga ma lau mai moa tapua i mai ia i tātou pokalame le asa ma le asa ia fo i peama ia tu mau le vi inga i le tua talo ia whamanuia le atua lau mai moanga le nei tu la fiafi ia maua i pea so na vi inga. So ino le tātou whaasoa mai le matau pe lua le tusi o Tanielu le sa tātou tala no ina nisi o vaenga na oto ma tātou. Langona ina i fo i whaatasi le whaamtala ina e tangata sa i tau le tāwhianga Tanielu mana ua tonu. Ia o le wha le pōle a nepka nesa na matua i soia na taula i tu o wa whaatau tangata popoto lona malo papelonia. Ia ena mawhai ona o le sa ili atu o Tanielu mana wo ia to tolu tangata o le tāwhianga o iai i lau whanua o papelonia. Ia whapena ona manino i loa nepka nesa le tupu o papelonia.
i le uinga o lana wha le pō le mata upe lua o le tusi o tāni elu ia ai o le urua i tau sanga na o le nofo inga a nepuka nesa le ana tupu i lana wha le pō le ana wha matala ina i le o se poto se tō mai o tāni elu ai ono lo lātou sa ili atu ma na uo i le atua na mawhai o na wha ali le atua i le uinga o le wha le pō o le vaenga lani nei o le aso so ina o le tātou wha soa o le mata upu e tolu mana tua o le maalie ni so a whaitau nena matua whai atu lava ne puka nesa ia papelonia a to ina ua uma o na wha matala ina le wha le pō e moni lava le atua o lo o hifo ma o na ita ni elu ia lātou wha peona lātou tāpua i maifo i hai ia o ni nai vaenga i o le whai upu foi mo sa whaitau o le mata upu e tolu tātou te ilo ai foi pia fōringa mai e whi mou wai la ngona ma le tātou nungori nei tupu le ala la ausi lau whaafonga Samoa au le ama whaitawina ia le mata upu e tolu i le whai upu e sifuru ma le ono e whaangata mai i le whai upu e luasu ma le fitu tani elu alon mata upu e tolu ono whai upu e sifuru ma le ono e whaangata ma le whai upu e luasu ma le fitu le a whaina pe a whaapelo i eisa utuspa i ono tūlanga lo e maua ma ili whaasoa i lungo ala tali suanga le a fiafi wharakoleni o fia lavo i ei whaasaunga le a fiafi o lava le te talo i a manuia lo finangalo e ala le feta la iane o le anganga pa ia o le atua. O a fionga pa ia le atua, tani eru le tolu whai upe sifuru ono le ama whai tawina whela whalafoa whaangata ma le whai upe lua sifuru ma le fitu. Ua tali mai sa kalata me sako ma apitiniko o whaapea mai le tupu ne pukane sai. E lea o ngao na mātou tali atu i ate oe i le nei mea. A whai o lea, o ma whai alo mātou o tua mātou te au na iai. Na lawea i mai i ate i mātou, ai le o ngā umo e mua i le afi. Wa ia lawea ina mai lava i mātou ai lau pule le tupu. Ai peitai, ale o lea. Ia e sila fie o ele tupue, mātou te le au na i o tua. O le tupua aulo foi wa e whaatu ina, mātou te le ifo i ai. O na tumo i leo ne ka nesa le ita tele, wa e se le tuo o na fonga i a sakaraka, ma me sako ma peteniko, wa tau talatu ia, o whape atu, i a wha asale o ngā umu, i a wha fitu o na sili i le ua māsani ai, o na tafuina. O na whai atu ai leo o ia i tangata e sili o na totoa i ana au, nā tau te fusi a sataraka me sako ma apetiniko, ia la foina i le o ngā umu e mua i le afi. Fusi ai lea o ia tangata a toa ma o lātou ofu vai, ma o lātou ofu tino, ma o lātou ofu tanaloa, a toa ma o lātou ofu, ma ua la foina i tonu i le o ngā umu e mua i le afi. Ua tau a nau le polo i ngā le tupu ma le o ngā umu, ua a asa te le lava. O le mea lea na whano ai i le mumu o le afi, o ia tangata e na avae ia sataraka me sako ma apitiniko. A o ia tangata e tolu o sakaraka me sako ma apitiniko. Ua pā u i lātou, fusi to tonu o le o ngā umu e mua i le afi. Ona matua ofo le o nepka ne sari tupu. Ua vave ona tūlai, ua whai atu, ua whape atu i ana tūla whale. Pena tātou la foina e tangata e to tolu o fusia i to tono le afi. Ua tali mai la tau ua whapea mai le tupu e, sa whapea lava. Ua tali atu o ia, whapea atu, whauta, ua au ilo tangata e to wha, ua tala ina, ua fua ina i ua wheo ai i to tonu o le afi, ua le mawhai lava i la tau, ua tino mai i lona tō wha, ua pei o se alo o le atua. Ona whaalatalata atu leo nepuka anesa i le nguto le o ngā umu e mua i le afi. Ua whai atu ia, ua whape atu, satara kai, me sako ma apetiniko, o au auna a le atua siri, o mai ia, i nā o mai ia, o na o mai ai leo sataraka me sako ma apitiniko, mai to tonu o le afi. Whapoto i nai leo ali sili, o whai pule, o e pule i nuu, a toa matula whale, o le tupu, o lātou mata i e tangata, o le mawhai
i le afi o na muina o lātou tino. E lea i fo'i so lātou la ulu ua mu. E le i li ua fo'i o lātou fuwai. Ua le nā muafi lava i lātou. Whamanuia te le mai le atua e hala i le whaitauina. Ia, mai se fo lau whaafonga maua Samoa. Ia, mai so se turi manu. Ma so se vaenga o le lalolangi ono pia i mauai. Tātou o motu mai ma le taulo, ni se fo lo whaalongolongo mai Samoa na lua o tātou whaasino manga mo tātou lo whanua o tofi mai le atua. Ia e vi ia lava le atua no nei awa noa au le maua. O le ua manino ma malama nei so a whaitau. Mai le palakalafa mua o le mata upu le tolo le tūsile a tāni elu. O le whaatou nunga le na tu ina atu e nepuka nesa ia na au onga. Whaapenao na longo tangata ata mamai whamai o whaamasino, o whaipule, o tangata tausi tūla fono, o te utupe, o tangata mawarulunga, mai i nuu mai to tonu le malo tele o paperonia, mana tua foi, ia o New Zealand, o le ta o New Zealand, ai mana tua to a telestete i tono New Zealand, pefe o na avea ia, le lau mua i Wellington o le lau mua po le ai Wellington o le lau mua o New Zealand nei, e tele la stete i tono Wellington, ai le fatu sa ina pa va ai le fa fanua sa mo i so taimi e lao e maua. Na e va ai le tai una fatu sa ina le te leole, o le no foanga ma le meo lo vari maidia, fo linga o le tumalo papelonia le whaafanua, le lope tu whaatasi o se tālia le whaafanua mani usila. E le maua lava le te leo le meta ua o papelonia. Le alana ave iai ua o papelonia i ona poa na mua. Ia sata ua karitaia. Ai na suia mai le taimi lea ia papelonia. O le maa nei ala o le tātou mata ma tutu mai wha le maa fau fo i le lau whaafonga sa mōni ni tūla fiafi. O le fata atua na ia tu lava le tātou whaasoa le mata upe lua le sa au tala atu le amatanga o le neia fiafi na wha matala au ili ai ele o se tō mai se i lopo o se poto o tani elu. Ai na sa ili mana wō i le atua ai wha ahali ai le atua i a tani elu le pō. Ia i le winga o le wha le pōlea na iso ia na wa whaatau o e popoto lona malo. Whaatasi mai i ite i le lao whetuma le maasina. Matua le mawhaila wa se tasi o na whaamtalaina. Ina ua mai ala ona whaamtalaina e tāni elu. Pe ona avatua i foi pe a whaile sa e whaafonga maua le nawa yasu. Na matua ato e te ia ina le tupu o whaatani elu o le tupua le ana e miti ai o e lava lea. Whaamtala loa le vai ngai whaia. Pe ona maua le tātou whaasoa le vai aso tuana i atu. A o le pe e fōringa mai e sere maali e o anga o lo matuali li whala ngona o le tupu nei ua masani tū maanga whaapapelonia po o anga whaapau mana tua foi e whaase lau torus fultau sanga ia nano no foi ia tangata isa la elu i lalo i fo le whaamalu o le tupu sa wale farao i kupito o le ala le tina lava ona ave ese mai le atua whawhanga le atua i le manai o le vaina puna mai le papa e ala le teita inga mose ana lato fetangisi am fai mose la mo e o mai matou te fano ma feoti le netonga avao ana matou no foi i ai kupito matou te no foi talane o ulo fa mai o lo o iai e tumu tu faanga ai manatua i le mea ai fa le tino ai ngalo le lave inga lewa ave ese mai e pe ona fa winga i fo le tusilo e soto o le o ese mai le lai ese le mali o le so fa tau pe ona ma oto nei vaeng i le palakala fa mua a wa le tusilo tani e rumata o pe toru le vai nei palakala fa toru palakala fa mua fa upu mua fa upu e fitu ya le a le palakala fa luna lua le e a mata fai upo e valu o le fai upo e lusu ma le fitu le na ngata le ma fai tau ia ma le pakala fa muli lava na mata upo e tolu o le lusu ma le valu le fai upo e tolu sifuru o le ma na ia laloi pakala fa mua o na e fa tonu wina e nepuka ne sana au ona e ta la i tangata popoto mai nu uma o le tu malo tele o papelonia ona o le fa asa ma le vavao ne puka nesa ina ia awa ne to ifo atu se tangata i se tasi atua ai o mai e ifo i le tupua le ana ia fatuina mana tua mai tau mai le ke nese a le tani elu le lua o le ana miti ai le mawhaia ona whamatalaina e tangata ana atama mai o lona malo a o tangata o le tawhianga a le atua ia le alaua au mai e le atua tani elu e whamatalaina a o le ua tohe o malimata upe toru ai avela na avea ia na ona
e lo ngoa tuli manu uma o le malo tele o Papelonia, e o mai i le whaasaina o le tupua le ana ia fausia ina. Samoa malau whaafongafonga, me se whi o paanga, ali toi fa ola ola le ua ia lofa sunga i fa fenga inga ma fale tua i punonga ma ekalesia me se foi na yo tātou ta maso i fua matu tuo tinaso i fua matu o e fia ia ile au unanga ne foi fa soa yo sata itasi le ngata foi ne fa soa ai o fa soa u malava i aso sa ma ya la leo mala ata i turi manu e fia o le larolangi o lo mana va ina ile fionga pa ia le tua le ala o umana fa ia tu le ave ia au ona e tusa o le whato nunga ma le tupu sa wale ne o Nepkanesa. Le malo Papelonia, whaafonga la li whai upo e lima e wha maonia i sa u wha matalanga. Wha mai li whai upo e lima o le mata apulava le tonu. Se i tuaso tau te langona ai le leo le pū, le whaili, le kitara, le sapeka, le sanitary, le sume fono, a toa mala au pese winga ese uma. Tau te whaapa uai maifo le tupua aulo ua whaatuina le tupu o Nepukanesa. Fa mai lor whai upe ono. Ai se tasi e le whaapa u maifo e la foina o ia i lea lava i tuaso i to tonu o le o ngā umu e muai i le afi. Tātou wawa ai la tātou oise a le ifo wa a le ifo i le tupua lea. O le iunga o le mu masusunuina tu loulau whaafonga i le ngangana lea le tuspa ia. O lea la ua umana ave le longo. Wa i loa fo i tangata e le aise la fitanga pe a ele ifo ma whaapa u i le tupua lea o le a ifo i tangata u mau nuu e o lawa i tangata tamai e o lawa fo i tangata i loa lea tua lena tari tonu le wha le po lena wha mtala ina e tani eru i le mata upo e lua ia a le ifo o le unga o le aso lava lea e li uefu i se i tulou o le mea lai maali e o le whaatou nunga le ua momori, o le te le ma le umi ma le lautele o le tupua, e te maua lava le mata upu lea i toru, mai lona whai upu a mata na elo a mai ai, e ono ngā furu kupita le umi o le tupua au lone nei, e ono kupita lona lautele, ia e te maita wina o tātou fuile na o ngā maitu lou lava, se whamatalanga, ia e malama i le vase fo i le whao ngā ina nei e tātou whanau i primary school. Se fulu lua i nisi i o le futu le te leo le vase fo i na, sulu lua i nisi, tasi le futu. E te le mamau atu ala le mea ta o le kupita i le valu se fulu ono ma sulu valu i nisi, whato a maua le mea ta o le kupita e tasi. E te le ala e whaatu sa fo le kupita i le laa e tasi se tulou. Fika la wha le mawhau i hai. Ono kupita le lautele, ono se fulu kupita, le maua lunga o lea, o le tupua aulo lea. Le ala utou whaafonga i aisa moa le whai upu le lima, i le AVA i le tupu, aise tasi e le ifo mwhapa u, whamari whai upu e ono, la foina loa i le o ngā umu e mua i le afi. O le ala ua maalia soa whai tau le ana maa, whaamatala ina, o le tali atu atangata ia ua tani elu, o Hanania o Mesaelu ma Asaria, wa o lato ingoa sao ia, a o le ua wha ingoa ina i tupua longo ama tupua tauta ua Papelonia o Sataraka me Sako ma Apetiniko. E peifu o Tanielu, le ana wha ingoa ina Tanielu, peo ni suafa matai fo i ua wha ne atuai i a Nepukanesa i tangata i o le tawhianga. Ona taluai le wha matala ina e Tanielu o le wha le pole ana le mawhai ona wha matala ina i le Tanielu e lua. Le fo ina suia ma i le ino o Tanielu i a pele tisala. O tupua i a longo ama. Matupua tauta ua Nepukanesa. O le alana na amata le whaitawina i le tali atu ina ua a amia Nepukanesa Sataraka me Sako ma Apetiniko ina ua a maile longo tangata na tau mori. Nepukanesa lele ua solo mua i tangata iana e tōwhia o le tāwhianga e leo whaitoto o le manu o le tāpua inga. O le ua tau solo musa ia te i lātou, lo lātou le ifo, lo lātou le ana i lau polo inga ma lau whaatununga. Ua le ifo. Whai mai lal whaamtalanga le whai upo e toru. Le suinga o fonga o le tupu. Whamari whai upo e sumare toru. O le mata upu lava le toru. O na whai atua i leo Nepukanesa male lili vau male ita tele. Ia taita ina mai Sataraka me Sako ma Apetiniko. O na lātou taita ina i leo o ia tangata i luma o le tupu. Tātou whaalongo la. Ua le aise alofanga. O le o ngā umu lea wan whamai Nepukanesa. Aise tasi e le ifo. O le asili, o le taimi lea, a le ifo le tangata. Lono winga,
e nomo a tu lo se whamtalanga pole a asaya ma asani le o ngā umu i taimi e susunu i naintangata e le ana le tula fono pe soli foi polo inga ane pukanesa. Ai o le taimi le na soli ina i le awali i le male ifu. Na sui ai lo ina le a asa o le o ngā umu. Whamaine pukanesa ia whaafitu le a asa e ovatu ai. O na saisa ina lo leo sata raka me sako ma apetiniku malafo ina i le o ngā umu. Whamaila le a matanga o le soa whaitau le na a mata i le ma whaitau. Whaipo suma le onu. Le ala ua uma na fesiringia i le mafu anga na le ifo. Whaafofonga la sa mo i lau whaafonga maua mane ne tula fiaf. I le tali e tangata i le ifefeli. I le a asa male. Tula fono ale. Nei tupu whaapau. Ai na lato manatu. I ole a ifo le nei. Nei a tini tangata ua nao se aulo e le ngangana e le tali mai e le whaamalo lo e le mwhenu whaamanuia malawiai. Whaafofonga la i le tali. Tali e tangata nao ese ai le tawhianga. Ai o mai ama teu malu i o lato finangalo, le atua o le langi, le neilalo langi, ma lalo ifo le neilalo langi. Whaafonga whai po sumla i ono le na a mataila maso a whaitau. Wa tali mai sa raka me sakoma apitinika ua whai mai le tupu ne pukane sae. E lea o ngao na mātou tali atu i ate o i le nei mea. A whai o lea. Ua mawhailo mātou o tua mātou te au auna iai o na lavea i mai ate i mātou ai le o ngā au mue mua i lafi. Nā te lavea ina mai lava i mātou ai lau pule tupu. Fa mai lole malwhai upa suma le valu. Le tali e tangata e le fefefe le o ngā amu ma le oti. Ai peitai, a le o lea, ia e sila fia o ele tupue, mātou te le au auna i o tua. O le tupua au lo fo i ua e whātu ina, mātou te le ifo i ai. O le tali a tangata ua sauni e oti matu ina atu lo lato tino i le o ngā amu asa. Wa lato i lo le tangata e fasi oti le tino. Ai le mawhaiona o olo na malosi le anganga, le anga o le anganga, o le mea na o le atua na te sila fia, o le anganga o le mea le mawaaia. O le tali a ngata ai tali. Le ua tali atu ai ma le whautauta, ma le matua nau tai o tangata whaatu o tua nei. E ui wa whata whea mai onole, tangata whaalonga tao sayuta. Au le o mai ama teu mafi fi le aulo i o lato loto, o le hale aulo, o lo lato o tua moni e leli ua, ini tapo inga mani sauninga whapaupau, e pe una whaatonu wina i lato, fa mai le talia i tangata le whai upusuru ono su fitu su mai varu, pe una ufaita wina, ne puka nesa a whai o lea, a lea fio mai whaolo mātou o tua e lawe, a i mātou mai lau whaasalanga i le o ngā uma. Mātou te le ifo lava ne pukanesa. Fa mai lor whai pa sumale iwa, o na tumu aile o ne pukanesa i le ita tele. Ua esele tua o na fofonga ia Santa Raka, me sako ma apetiniko, ua tau tala atu ia, ua whape atu, ia wha asale o ngā umu, ia wha fitu o na sili i le ua masani ai, le ua masani ai o na tafuina. Tau mai tau mai le whamtalanga. Fa mai ua ese tu o fofonga mare suinga. Ia, tau te sila fia o tātou fo ina tātou tupunga mai ni mātua ote, ni mātua sasa ma o ai tātou ina ia awane ia. Awane i whaale tonu o tātou lumana. A ola na ita o tātou mātua, tau te vai e matua sui a fōringa. E le whaatu saina la fōringa na o le ita leanga ia ile a lofa o luta mamalutina. E umanto e whaapea mai, ia sau ese ua fine, sau ese ua tali. La fo ilo usa saina o ele umalu ua lofa i te oi. Se leanga te whaalonga ta, te ilo ale a lofa o mama, ma le a lofa o teri a te oi. E le i whaape nā la le whaatu sanga leanga o le a lofa whaale matua Samoa. E pe ia o le a lofa o le atua. E fuwa pe a whai e le atali. Ima le a fine man whaanau le whaale tonu. Au le hita le umatua sui ai fōringa o ne pukanesa. Wha mai ua ese le tua o na fufonga. Ua matua toa tā mai. Ia ai. Ita ngata i o le atua. Ea ua ita ua tae se ipu Auropa ua whaale tonu se vaengori. O le tupuana ia whaasauina. Le ai. Ua ina ina maifo, ua manatu ane pukane salatou, na o ia ale atua moni. A o lefa to atua na ia tu lava le tani elu elua. Na matu afai mai ai fo ila na tala ilona malo. Ia ifo atu ia tani elu e moni ale atua o tani elu lea. Lea na ia wha matala ina na na wha le po. Wha mai leo le wha matalanga le whai upuelu se furu ona whai atu ai lea o ia ita ngata e sili ona totoa ia na au.
La tau te fusi a sa taraka me sako ma apetiniko ia la foina ile o ngā umu e muai le afi. Ona fusi ai lea o ia tangata atoa mo la tau ofu ai. Ma o la tau ofu tino, ma o la tau ofu tala loa, atoa ma o la tau ofu, ma ua la foina i to tonu ile o ngā umu e muai le afi. Mai tau mai ile fai upule luse furu le na o fai tauina. Lusu male tasima luse furu. E fiala e ia na whamatala ina. E whale leila e o tangata lono inga. E whoringa mai o le taimi le na tupu ai le whasalanga o tangata nei. O le taimi o le tau malulu pe afika iai. I le whai upule lusu male tasi. E whale leila e ia whamari whamatalanga le whai upule lusu male tasi. Ona fusi ai lea o ia tangata atoa maola atou ofu wae tasi, maola atou ofu tino lua, maola atou ofu tala loa tolu, atoa maola atou ofu. Fale leila elo ngore taimi o le tau malulu o la tele la e la kavai o la atou tino ina ia mawhanawhana. Tatou vava ai lea, whamai maua la fo ina i to tonu, ile o ngā umu e mua i lafi. Lea ia se ngangana. Lea ia se fefe, a o lea na whai mairi whai upu na e lua se fure pito atu i runga. Ia wha asili o na a asa atu le o ngā umu, o lea ua toi wha apopo le isi fitu, wha mai nepuka nesa ia na au na e whea ngai male o ngā umu. Ia wha asili atu le whai numela fitu, le isi a asa e matua a asa ile o ngā umu. Ele ia ia la se i uleoi, toi wha apea atu ai nepuka nesa ua matou sala mo, o le a matou wifo atu i ate oi. Wha mai lo le whai upu e lusu ma le lua, ua taua nau le polo i ngā le tupu, ma le o ngā umu wa a asa tele lava. O le melea, na whanoa i le mumu o le afi o ia tangata, e na ava e ia sa taraka me sako ma apitiniko. Mai tau mai sa moa. O le taimi le na o i tangata toi a mifo i lunga sa taraka me sako ma apitiniko. Fa mai ua taua nau le tu la fono, ma le a asa o le o ngā umu. Rono winga heo oa i nei tangata ia na tau mawhai au mai i lunga. Fa mai na matua mu lava ma faina i lafi. E se ale, mata utia o le atua. Au le tātou tianga inga i atu le tau fai unga o le tātou tusi fai tau. Whaafonga la leo la a fai tauina le usua una ia apuru fai upo e lua suma le tolu. E su yele tau whaafonga i niso vaenga. Po le ase uinga i le foi la au i le tupu malana mai moanga i tangata ia. Ina ua au mai i la tau e le muina e le afi. A o ia tangata e tō tolu o Sakaraka, me sako mapiteniko, pa ui la tō fusi tono lo ngā e mu wai le afi. Marifai upo e lusu marifa? Ona matua ofu ai lea o nepuka nesa le tupu, wa vave ona tūlai, wa whai atu, wa whape atu ia na tūla whale. Pena tātou le la foina e a tangata e tō tolu, o fusi i tō tonu o le afi. Wa tani mai la tōu, o whapea mai le tupu e, sa whapea lava. Le ua tātou wawa ai atu le suinga o la ngona o le tupu, aisea. Le anga o le ua la ngona e talinga o nepuka nesa, le avea ina avatu e ana tula fale nepuka nesa, se e iaile me matau tia la tupu le o ngā umu. E iaile me o fofongia e pe o se vavenga, fato a tupu ale o se mea whaapea, ua le mawhaia e le a asa, a le afia sa tani na ala atu ia nepuka nesa, le tupu whaapau e mana o ifo whaatasi atu tangata, i le tupua aulo na ia whaatuina ma whaasaina, e ono se fulu kupita le umi, ono kupita le lautele. A o le wanga i atu nepuka nesa, ua suia fo iona langona, aisea, ua langona le nei tupu whaapau, e ala i le tu mumusu atu ana tula fale, ua le ila tamaia na la foina i lafi. A o le vainga e sili o na matautia, o na iai ma le isi tangata wha au popo, le whamai e mua i lumo le solo tangata ia, na matua fusifusia whaatasi e tangata totoa o lo malo, ma la foina i le o ngā umu, ai fōringa mai nepuka nesa e matua matautia le vainga, to e whaafufonga la di whai upo e lusu ma lima wha mole apu. Ua tari atu o ia, o whape atu, whauta, o ulo tangata e tō wha, tātala ina, o whewai tonu
o le afi, wa le a whaina lava i lātou, wa tino mai i lona toa whā, wa pei o se alo o le atua. Amene, vi ia le atua. O le ale ngana le ua, tala wha mamai atu e tu la whale ale nei tupu longo a wha pau o Nepukanesa. Nepukanesa, o tangata ia na saisa ia, i maia ma lafo ina i tangata totoa o lo ma lo i le o ngau. O lele wa whewha isa o loto mai totono le o ngau. Ai o le va inga i matuktia. Wali ua ai le toa mai ma fōringa sa ua o le tupu wha pau. Fa mai e iaila ma le tangata le ai. E fōringa mai o lo tai le toa tolu le na lafo. O le ale tangata. Fa mai le wha matalanga. Ua le a wha ina lava i lātou. Ua tino mai lo na toa wha. Ua pei o le alo le atua. Amen. Samoa e. E ese ale longo a. Ese le wha maniti o tātou. Loto malau wha fonga i o tātou tino. O te le iloa ilo wha tua. E fe sili fo ilo wau tari tau nunga. Wha kerusiano. Pe a wha pia o se tō wha. Ma se moe li liu le a se fio anga. O le a. Whaia se wha salanga wha penei. Ona o lo wifo ma lo ana. Ana i le tua pa ia. Ai le whaia le mea lai mana oi. A se pule ali i mamalu. A fio anga manuu. I savai. I apolima. Manono. Ia po o tua muafo. Ia me se fo o tato uso tu ofe i Amerika Samoa tuila manua. O le aso ulangona. Tele au o whai unga. Whaona po nei e toi li liu a ono lo tato fefe i whai unga. E toi li liu ono lo tato fefe le isi tangata ai manatua. Whai mai le whamtalanga le atua na avatu le apostolo Petelu. O le tangata maa leia le tangata e whaalango rango i le isi tangata. E whaatua tua i le isi tangata. E tali tonu i le isi tangata. E matau ma fefe i le isi tangata. O oi o le tangata e si silama i ai le atua. Pei foi o le uleo le profeta o Isaia e ono suma le ono fai unga lava le fai upu e lua. Fa mai le whamtalanga le atua le profeta o Isaia. A o le nei le tangata o te va ai i ai. O le sa vali ma le loto wha mawalalo mai ngā tete i la upu. Tangata na e fia mai mo i ai le atua. O le tangata po le a. Le whana u mai o satani. O ani whaasa langa matu i ape wha mai. O le asusunuina i le afi ai maua matu mauno na whaatutua taritonu. E le aise isi atua moni e pe o le atua lo tātou ana. Tātou whaasifo maifo ma tāpua i ai. O le atua fōfoana whaia le langi. Le nei lalo langi man lalo ifo le nei lalo langi man lalo ifo le nei lalo langi. E ia ele taritonunga. E oti le tino. Ai o tātou anganga e oli i le taimi o le toia fio mai o lo tātou ke viso. Ma nei ai o soa whaitau ia o ia ele mori mau atu la whale Nepukanesa. A o le tala wha ma mai fo ia Nepukanesa. Se e moni lava. E moni lava le mori mau. E fōringa mai le tangata le toa whai. O le alo lava o le atua. O le aso tau whaafonga Samoa. O le ngangana le o whaangaina e tu la whale. O tangata e matu atali. Tonu ai le atua. Ai alo na ifo. Ona o le fefe le whaatonunga. Mare a asa o le onga umu. Ua popole le tino e oti. Ai le popole. I le nganga e toi whaatuina. Ma le tino fau e le toi. O ye se mu. Se mai po se oti. Fa mai le fai upo lusu ma le ono ona fa lata tu le Nepukanesa i le ngutu le o ngā umu. E mu o i le afi, ua fai atu ia, ua fa pe atu. Satarakai, me sako ma apitiniko, o au auna a le atua sili. O mai ia, i nā o mai. O na o mai ai leo Sataraka, me sako ma apitiniko o mai to tonu o le afi. O le ase la ngona o ia le na fai le whaatonunga. Ia fitu e sili atu aile a asa o le afi. Po le o ngā umu. Ina ia matuasu sonu ina ta ngata ia e whaatu tua ma le ifo. I le atua moni o le langi. O le aseru inga mo o le keusiano. Pe a whai o le ute a veha use keusiano whaaforinga. E ila ngō fie. E sarenta ngō fie ma si ilima ngō fie. I whaai unga ma me popole ai. A ua le manatu.
o le atua e fio I mea uma, o le atua e soifua I mea uma, o le atua e alofa mai atu oe maau le tangata whaatutua. Mai le mātai o nai lusu ma le varu alona whai upo e sfuruiva, ma le whai upo e lua se furu nai whaahi umai ai, ia whaalote le ngā Yesu e ala mai a le tusitala o mātai o. Le whai unga lava le whai upo e lua se furu, mai Yesu o te iate o tau ia so uma lava e ho o lava I le ngata anga o le laulang. E sere mana I o le apolo misi. Ai se ala Samoa e. A inga mawo pele. Le au whaatu o tua I punonga mai kalesia. Mai se whao tātou tangata taritonu I le tua. Ai se ala e vave wha ma murungo fia I lo whaatu o tua. I me ngata, I me pala. I le afi a satani. A tātou te leilo le afi e le tua. E le mawhai e satani o na tineia. E o lava ia satani tau wha lata, tau wha fefe ma le pepelo. O le asu sunu, ma le lefu, I le oti muri muri. I le ana I le tua. Mai leo le wha amatalanga, I le whai upu le lusu ma le fitu. O na wha poto ina ai le o li sili, o whai pule, o e pule inu uma, a toa matu la fale le tupu, ua la tau mata mata I e tangata, ua le mawhai le afi o na muina o la tau tino. E le ai fo iso la tau la ulu wa mu. E le ili ua fo I o la tau ofuae, ua le na muafi I lato Samoa I ese le ofo-ofongia o le whaatua tua o nei tangata mai ia ta wha, mai ia turi manu o senturi na ola mai airo lato whaatua tua I le atua. Wo mai ua mata e peo se fale mata anga. Pe ia o se fale mata anga le uo mai e mata I tangata ole. Tangata na ifo. Au le uo mai wa li ua le tala le leina tala ina e tangata e totoru. Oka le leo tele o le nei la unga. O se la unga e matua mapo, e matua ua, e matua na namulo na manongi wha le tala le lei. Le la unga tangata le nei. Mai ne puka nesa, pe le a fio mai lo mato o tua e lawe, I mato lau o ngā umumala wafi asa. We never bow down. Mato te le ifo. Aisea, o le ngana tangata e le toi li liu alo la tu taritonu. Ono le whaatusa o ne pukanesa. O le whaatusa fo I paperonia. O le whaatusa lava lea. O se holi ma le paafi. Samoa e. Te le iloa po le ase teimi o le a mai moa I tangata e le taritonu. I le atua le te ifo iai. Ono le la unga le o te le o loso I fua malo uolanga. I la tātou tau tala maringangana. I mea uma tātou te whaia, ai pangalea. E o lava fo I lota tangata lea I tau tala atu se tulo. Ma na ia le sawa o le wha leo. Ia e ao ana ita. Ia e talai a la e o le tala li lei. E o tangata nei na oa ma le mamaru ma le pa ia o le atua. Na oa ma le a mi o le atua. Ia tu nuu I whai tupua ma tu nuu wha pau pau. Lea wali ua ne pukanesa. Ona fai mai loa lea, toi whaafofonga lai le liuanga, fo I lea wa toi liua I ne pukanesa. I le fai upo e lusu ma le valu e whangata ritoru se fulu o le pakalafa muri. Ua fai atu ne pukanesa, ua whape atu. Ia whaafetaia le atu o Sataraka me sako ma apetiniko. O le na awina maina na angelu ua lavea ina ia na awauna. E na whaatu o tua ia te ia. Ua li liu ina foi le upu ale tupu ma ua lātou tu ina atu o lātou tino. Ina ne I lātou au auna maifo I se tasi atua. Tau lava o lo lātou atua lava. O le mea lea, o te pule ai se nuu, po se atu nuu, po se ngangana ese, na te whaia se upu vale I le atua o Sataraka, me sako ma apetiniko, e vai nini ina I lātou. E whai fo I o lātou whale ma whaatafunanga, a waele ai se isi atua, na te mawhaia o na lawe ina whapena, o na to mai leo Sataraka, me sako ma apitiniko, I le tū mā lo papelonia, I le pule, a le tupu. Samoa. Le aise mori mau leo tele, tu sa lava pe tātou to anga I tāpua ingo ma sau ningo, tu sa foi polo halo tātou tau loto ina o le tuspa, ia mar fie la unga le tuspa ia, awane ngalo, o le la unga leo tele lava, o lo uso I fua ma lo uolanga, o la tātou wa mio, e mori mau atuai, o tātou, o ta ngata o le tā feanga o le mau solo I turi manu mata whae fia,
a ia liua isi tangata whapaupau. O e tā pua i tupua ma mele eise wha moe moe mele eise ola. I lau mori mau, ma lau mori mau. E pe o sata raka me sako ma apitiniku. Le ua toi liua ne pkanesa. Ai o se liuanga telefo i moe na ifo i le tupua au loe le eise wha moe moe. Tu sa lava pena o e lau i tua na te tu i le tua le tua. O wane ngalo pe te whaia ina ai manu malo le si tu. E te le oto i lalo le manu malo le naoli. O le upu moni a le tua manitala le lei e te fina wina. Le anga ua malo si le tupe nei ona po. E li liua i le mea moni. E wane ngalo sa moa. E iai le tae au a fua le tua. E iai le taimi. E whaali iai le tua i la nami o tonu. A vea nei tātou. Oni nepuka nesa. A oni sataraka me sako ma apetiniko. E li liwina le ti a polo e pe o nepuka nesa. E lulu ina lo so i fua fatu tua mo lo tātou o langa tari tonu i le tua. O le tua mai le vavau. E o le wha vavau. O le tua e tu lolo mai ifo i ai meo lana fofoanga. Ai meise o le tua wa wha atusa o e maa upo lana wha nau keusiano. O le tamata mai mata i lona fonga. Wha manuia mwha maatele le tua. Ia se wha tau waa. O le unanga nei tu la fiafi se upu alape sa mo i lau wha fonga. Ia. E matua atu ina. Ia foi le tua i lau whaafonga. Sa moa e meise o sauni atu foi. Ia i tō whanga ma mano longa ni nea fiafi. Nisi foi o ta whao le lau langi o tu lata i le au a lausu foi whaiva ma whi au. Ia meise foi o Amerika. I ta penanga mo lea sa ia iai le anga le lei o le tua. Tatou whai u le talo. Lo mātou tamai o i le langi. A o la ngona ina le leo tele. Ma le na namu le whaatu o tua o nei tangata o le tā whianga. O i lava e whe momo wa i le tarito nunga o le nei tupu whapaupau. Aina e lili wina lava ma toi suia lona o langa whapaupau e ifo ma ana ma mata o atu i lau fio. O se mori mau fo i a toi avatu a mato iai toi vai aso ma nai toi aso. O le sava linga lua afe lua wha e whaatili ai fo e mole ae. Ia vei matou oni kerisiano o whanau fōina, pe a fwoi sa lape le sāwalinga, ini tū mani wa ainga whapaperonia na tō i lalo ai, i le sāwalinga o le nei tau sanga lua wherua wha, whamanuia sa moe turi manuma, ta whae fia o lo la ngona ina le nei wha moe moe, ia toi la langa ai se tai au a fua se moe moe fōu, ina ia mātou la ngona ina, awane i whaatala pelo, awale whaatumtumurima, lo mātou au nama le tari tonu whaatutua, e peo nei au na o le tawhianga, e le ili ua, ona o le onga mo asa ma le whaatonunga le tupu, e na sili lo lātou susita i le ava, ma le whaatutua, ma le alolofa moni la o fio, Yehova o Israel e tua malos. Whaamanuia o mātou ta mamati nā mātutua o lo mātou pokalame, ma o ta malawa no fuanga whaapitoa pi o mapui whangalele, no fuanga o le au mātutua i nei atunu, nuia i lātou i whale mai, whale pui pui, mai se fo nisi o ainga ma, pa anga le mātou pokalame, o iei le whaavau vau, o no whaanoroanga o mai a mese o malanga le oti. Ia lo mātou talo, ia ilo wanga le lei, ma lo manuia, ia o ne tutofi punonga mai kale sia mwhale tua, whai malo lo ina la lātou ngā ruenga, tu ina atu, la o auna le sunga le au ia teito, le whale tua mane no whaalo, si o lātou inga e kale sia, mai se fo la o auna whai whi au ma le whale tua, ia wha manuia, i ona whaiva matiute, lo au auna ai, ma walona malosi, ia o wale wha foe foe ina o nei pokalame, ia foe lo usa o nei a apulu, a misa lo whaatau wata ma, tu mau mai ata mai o mātou lunga o malava, le alofa tu no lau fio, le file mo Yesu Keriso, a to aita ma male matanga ma whanawhana malunga sa whaiva matiuta o le vai asfou, tātou malau fio, whamanuia al whaafonga pa anga masani ala mātou pokalami ta whaifia, o lo langona ina al whaasoa ni nefiafi, o lo mātou whaaftai le ala tu lo suafa Yesu. Amen.
September o te pese. Pamai atu ele tātou proklame toi whauraola le urua i alofa. Pena ina sunga le to ina ia toala po wina pa ponuu. Ia, pa pena po le sunga to ina ia pulu. Pena matu pa maroma pa tai. Sunga to ina mo le tātou proklame pa i nei po. Nia le i dungo ala po ia tu. Mo to manao to no nia le alofa le liswa ponga po i. Tātou proklame nei la po le valu. Ele asa mo mua tasi minute ona tana le tu la spulu pa talo patu ya malotu tasi ma ya wai masse fenika ya pe foi ya Naomi fafua eti tasi limu manora ma fa tail map to mai ai foi e nisi te o misi aksua papa mole ya alofa te le hatu mo to e na foi au krani manu tu to o yo tano mau famlia le i maruia foi mano longa le nei po lo to po si fio tu lata ja to Christmas os fia ma ta sang po ya ye per pile mumrang le li mo so fo mir mano le tro le pa ngalo to fi pa no wa Samoa ya o la na ya long pa nau ye a o lo fo le li tau tai pe o ia lo ta tu sa ina i tātou lia le aso tūri matai. Lau ke siano wha tua pepe o Christmas i tātou maua i lona anga lei. Mese stau sanga pōm lia. Anga lele i nei pō, i lia mano longa. Lei as whai bai asa ma se mau, sa mora tunu pene. Ia, tau pai lava, ina i ato toa. Ia, pa pena lava, upo e pai ngā tai pale, poto tau tai se la nātu. Iama, moe lava le tō ngā ke siano. Ma ngalo i lau tō ona pāpetai tele langa lei tali aino lo whatau wa ai mōta malawa tōno lo sā parpangal mengo atero mau pe lava sa tātou mā putai lungo pe ngalo lea pāpetai lo tō anga lei pāmunia le lii e manuia mano longa nei pōputia tātou awa lofa o le lii ia tō whampi le bulo nanga lei mōla so atai au fo ilbe inga ia te ia alofa te le atu. Teitu taroto le au auna soifua ma ia manuia.